ما بزغت أغصان ذل، ما بزغت أغصان ذل إلا على بذر طمع. البزق الطول، بزغت النخلة بزغا إذا طالت. قال تعالى: والنخل باسقات. والأغصان جمع غصن، وهو ما تشعب عن سوق الشجر، ويجمع أيضا على غصون. والبذر الحب الذي يزرع، وهذه كلها استعارة مليحة. والطمع من أعظم آفات النفوس وعيوبها. القادحة في عبوديتها، بل هو أصل جميع الآفات، لأنه محض التعلق بالناس والالتجاء إليهم والاعتماد عليهم والعبودية لهم. وفي ذلك من المذلة والمهانة ما لا مزيد عليه. ولا يحل للمؤمن أن يذل نفسه، والطمع مضاد لحقيقة الإيمان الذي يقتضي وجود العزة، والعزة التي اتصف بها المؤمنون إنما تكون برفع هممهم إلى مولاهم وطمأنينة قلوبهم إليه وثقتهم به دون من سواه. فهذه هي العزة التي منحها الله عبده المؤمن. قال تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. وكما أن العزة من صفات المؤمنين، كذلك المذلة من أخلاق الكافرين والمنافقين. قال تعالى: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. قال أبو بكر الوراق الحكيم رضي الله تعالى عنه: لو قيل للطمع من أبوك؟ قال: الشك في المقدور. ولو قيل له: ما حرفتك؟ قال: اكتساب الذل. ولو قيل: ما غايتك؟ قال: الحرمان. قال أبو حسن الوراق النيسابوري رضي الله تعالى عنه: من أشعر في نفسه محبة شيء من الدنيا فقد قتلها بسيف الطمع. ومن طمع في شيء ذل وبذله هلك. وقد قيل في ذلك المراد، atau في ذلك المعنى: أتطمع في ليلى وتعلم أنما تقطع أعناق الرجال المطامع. Haji ane. ما بزغت أغصان ذل إلا على بذر طمع. Tidak tumbuhlah dahan-dahan kehinaan kecuali dari benih ketamakan. Tidak tumbuhlah dahan-dahan atau ranting, dahan-dahan kehinaan kecuali ateueh benih ketamakan. Jadi, sifat tamak merupakan benih yang menumbuhkan kehinaan. Yang kehinaan ini banyak cabangnya, ibarat dahan nyang na bak kayèe. Jadi, dalam kalam hikmat di sini, Ibnu Athaillah akan menjelaskan tentang dahan kehinaan tumbuh dari benih ketamakan. Sifat tamak membawaki seseorang kepada kehinaan. Tamak yaitu rakus atau terlalu ambisi, penyakit hati yang ada pada seorang hamba, yaitu tidak memiliki istiqamah terhadap anugerah Allah. Jiwanya selalu gelisah, hendak begini, hendak begitu. Ha, ya kan, dengan penyakit tamak. Tamak sifat manusia yang ingin memborong segalanya dan mengumpulkan semua. Ha, di tamak kan kebalikan daripada wara'. Sifat tamak, rakus, sifat ingin memiliki segalanya, ingin, peue kheun, ata-ata nyang na bak gob man, ata-ata nyang na bak gob dak jeuet beuna bak tanyoe. Padahai ka lheueh tapeutimang, tapi heuet cit. Nyan kheun tamak. Tamak dalam istilah bahasa Arab. Jadi, tamak nyan menumbuhkan dahan-dahan kehinaan. Al-busuku at-tul. Nah, bermula makna busuk itu tul, panjang. Makna busuk, kon busuk Indonesia. Busuk Indonesia brok. Busuk kan tumbuh berkembang, tumbuh panjang. Basaka dih lam kamus Al-Munawwir, tala wartafa'a, tinggi dan menjulang. Ya kan, basaka, busuk. Meninggi dan menjulang, timoh wateuh jumayang, kan busuk. Ini makna basakat aghsan inoe nyang keuh tumbuh menjulang dahan-dahan kehinaan, tidak tumbuh menjulang dahan-dahan kehinaan kecuali atas biji ketamakan. Nah, jadi meunyoe tapula benih tamak nyang taseumai, nyan berarti akan melahirkan dahan-dahan kehinaan. Gét that timoh subur. Lam nyoe dari tamak tameulai, nyan gét that subur kehinaan tanyoe. Basakatin nakhlah busukanan. Menjulanglah kurma akan sebagai menjulang. Tinggi menjulanglah kurma akan sebagai tinggi menjulang. Nyan asal kata basaka nyoe. Idza talat, apabila telah menjulang, telah tinggi ianya pohon kurma. Kheun Allah Taala, "Wan nakhlu basiqat." Ha, bermula kurma itu yang menjulang tinggi. Arti lafai lam Al-Quran mangan. Lafai busuk nyan lafai nyang na lam Al-Quran, "Wan nakhlu basiqat." Pohon-pohon kurma yang menjulang tinggi. Wal aghsan jam'u ghusnain. Nah, bermula kalimat aghsan itu jamak daripada ghusnain. Ghusnain makna jih dahan atau cabeueng. Wa huwa ma tasya'aba an suqi syajar. Dianya ghusnain itu barang yang bercabang daripada batang pohon. Suk kon pasar, suk atau sak. Sak meunyoe bak, ya kheun syajar ideh ma lahu sak. Tanaman nyang na gatéh, ya kheun syajar. Nyoe nyang hana gatéh, ya bak padé hana gatéh. Ulôn bak kacang kuneng, kacang ijo, kacang tanoh hana gatéh. Nyan hana kheun syajar lam bahasa Arab, zuru' kheun. Meunyoe nyang na gatéh kheun syajar. Ha, lagèe bak u na gatéh, bak mamplam na gatéh, bak drin na gatéh, na batang nyang kuat, nyan maksud gatéh. Suk nyan batang. Jadi nyang geukheun deungon ghusnun, ata nyang bercabang dari batang, ha, nyang maksud batang inoe teubiet. Lagèe bak kayèe ju. Lamba ju bak kayèe, lam ulèe keundeuh ju, intang teuh teubiet cabang. Angkai deh pucôk. Intang batang jih. Nyang keu nyang ghusnun. Ghusnun barang yang bercabang daripada batang pohon. Dijamakkan akannya ghusnun pula di ateueh ghusunan. Na jamak dengan wazan fu'ulun, ghusunun, dan na jamak dengan wazan af'alun, aghsanun. Wal badru, ha, bermula badru, al-habbu, itu benih. Alladzi yuzra', benih yang ditaburkan. Benih yang disemai atau benih yang ditabur nyang kheun dengan badru, Aceh bijèh kheun. Bijèh nyan badru. Mampu hubungan bijèh ipat lam blang kah? Tanaman ipat lam glé, kurma ipat yarab. Ha, hubungan keunoe ngon kalam hikmat nyoe. Wa hadhihi kulluha isti'aratun malihah. Ini seluruhnya isti'arah yang indah. Ha, nyan ka terjadi isti'arah, ka pinjam lafaz. Ha, nyang maksud jih, benih inoe kon benih makna bijèh, ketamakan, sifat tamak, yang sifat tamak nyan bisa melahirkan, bisa menuaikan kehinaan, seolah-olah jih lagèe biji nyang taseumai. Ha, taseumai biji padi, di saboh saat menuaikan padi, memanenkan padi. Ha, ini lagèe nyan cit, taseumai atau tatabur biji tamak, satu saat ingoh akan tapanenkan atau tatuaikan kehinaan. Kehinaan nyan kon dari satu segi, banyak segi jih bercabang. Ha, maka kheun dahan-dahan kehinaan. Ha, di gohlom nyan ka terjadi tasybih lé, sabab yang namanya isti'arah mandum mabni ateueh tasybih. Ha, dudoe watèe tasybih nasian mansia baru jeuet keu isti'arah. Jadi mandum nyan proses jih ka terjadi isti'arah yang indah. Di kon lé maksud bijèh-bijèh lam blang, kon lé maksud cabeueng-cabeueng bak kayèe. Wat-tam'u min a'zami afatin nufus wa uyubihal qadihah fi ubudiyatiha, bal huwa aslu jami'il afat. Bermula sifat tamak, sifat rakus, sebahagian daripada paling rayeuk penyakit jiwa, penyakit até, dan keaiban-keaiban até yang membuat keji fi ubudiyatiha, dalam ibadatnya jiwa. Tanyoe manusia harus menghambakan diri atau berubudiyah kepada Allah, tapi dirusak oleh sifat tamak. Sifat rakus nyan termasuk penyakit besar dan termasuk keaiban yang na pada hati manusia yang dapat mengganggu atau merusak nilai ubudiyah jiwa atau nilai ubudiyah manusia. Bal huwa aslu jami'il afat. Bahkan sifat rakus itu bukan hanya sebatas salah satu penyakit besar, menjadi pangkal seluruh penyakit-penyakit yang lain. Di sifat tamak nyan jeuet keu punca, jeuet keu pangkai timoh, modal timoh penyakit-penyakit yang lain. Sebab gara-gara na sifat tamak mendatangkan dengki, watée han trok lagée yang diinginkan, terlalu berambisi ingin memiliki apa yang dimiliki orang lain, saat tidak mampu, kadang-kadang mendatangkan penyakit hasad, dengki. Kadang-kadang sampai mendatangkan penyakit ghibah, mengupat, karena sudah mendendam orang tersebut, sudah ada perasaan benci sehingga menggunjing orang tersebut, memfitnah. Sampai trok bak batas kadang-kadang meuhai tasaba tajak cu harta jih. Karena ingin cepat, cepat memiliki. Tapreh cara laén bitan, tajak cu ju. Belum na istilah, jangankan yang halal, yang haram saja susah. Ha, nyan saboh penyakit yang sangat sulit untuk taberantas sifat tamak pada manusia. Apalagi ada anggapan zaman sekarang, jangankan yang halal, yang haram saja susah. Ha, nyan meunyoe ka tatanam prinsip lagée nyan lam até, jangankan yang halal, yang haram saja susah, jangan coba-coba menghilangkan sifat tamak, sangat sulit. Karena sifat tamak nyoe tamak kepada ata yang haleue, tamak kepada ata yang haleue yang mazmum, geularang dalam tasawuf. Apalagi ata yang hareuem. Nyan cit kon tamak lé nyan kan, cit diri hareuem juga geularang jih. Jadi meunyoe berprinsip yang haram saja susah, ha, bagaimana ingin menghilangkan sifat tamak? Ka. Li'annahu mahdhu ta'alluqi bin nas. Karena sifat tamak atau rakus itu murni menggantung harapan dengan manusia. Wa iltija ilaihim. Iltija meminta bantuan. Iltija nyan makna bahasa Aceh tiek droe. Ha. Iltija, meminta bantu atau berlindung, ilaihim, kepada mereka itu manusia, wa'timad alaihim, dan berpegang atas mereka itu manusia, wa ubudiyah lahum, dan menghambakan diri bagi mereka itu manusia. Tina ilahun yu'bad, na Tuhan laén yang disembahkan, yang tergantungkan harapan tanyoe dalam udeb, karena didasari oleh sifat rakus dan ambisius tanyoe. Ha, maka tamak nyoe atau rakus nyoe geukira penyakit yang paling rayeuk, karena jih murni menggantungkan harapan bak manusia. Ada tak ingin sesuatu, taharap bak manusia. Ka. Wa fi dzalika, ha, dan pada demikian murni menggantung diri pada manusia dan berlindung kepada manusia dan menjadikan manusia sebagai pegangan, landasan udeb tanyoe, dan menghambakan diri pada manusia, itu sebahagian daripada mazillah dan muhanah, daripada kehinaan. Ma la mazid alaih, kehinaan barang nyang hana tambahan lé ateueh nyan, ka trok puncak kehinaan. Kon kehinaan bacut, kehinaan bacut mantong na ateueh nyan lom. Nyang hana kabeh, la mazid alaih, hana pat tamah lé ateueh, hana pat tamah lé ateueh nyan. Ti ka trok puncak. Wala yahillu lil mu'min ay yadhulla nafsahu, dan tidak halal bagi seorang mukmin oleh bahwa menghinakan akan dirinya. Tanyoe ureuëng mukmin hana gét menghinakan diri kepada manusia. Karena nyang geuyue peuhina droe tanyoe kepada Allah, hina di sisi Allah. Kon geuyue peuhina droe bak manusia, karena manusia saban tanyoe secara prinsip dasar, sama-sama kaunu, sama-sama alam. Hana beda. Jadi hana haleue huköm jih hareuem tanyoe tapeuhina droe bak manusia. Malah geupeugah lam saboh hadis, meunyoe tahormati ureuëng kaya karena kekayaan, gadôh dua peureulée agama. Ha? Dua peureulée atau peureulée dah? Dua peureulée? Ya, peureulée dit that. Ha, nyan peutanda peue berarti geutanyoe ureuëng meuiman hana geubenarkan dalam agama menghinakan diri pada manusia. والطمع مضاد لحقيقة الإيمان الذي يقتضي وجود العزة. Bermula sifat rakus, ha, itu berlawanan atau kontradiktif لحقيقة الإيمان, bagi hakikat iman. Hakikat iman الذي يقتضي, yang melazimi atau berkonsekuensi akan adanya sifat mulia, izzah. Yang namanya ureuëng meuiman, konsekuensi daripada kita beriman memiliki sifat izzah. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين, nyang kheun Allah Taala dalam Al-Quran. Berarti ureuëng mukmin memiliki sifat izzah. Nyoe geutanyoe bersifat rakus, di kontradiksi ngon sifat izzah. Sebab lam sifat rakus nyan mendatangkan kehinaan karena menghambakan diri kepada manusia. Berarti sifat rakus nyoe berlawanan atau kontradiktif bagi hakikat iman. Iman yang hakiki, iman yang sejati, iman yang sebenarnya, nyoe hai tem meusapat berlawanan dengan sifat rakus. Karena yang namanya iman berindikasi kepada adanya sifat izzah atau sifat mulia. والعزة التي اتصف بها المؤمنون إنما تكون برفع هممهم إلى مولاهم. Bermula sifat izzah atau mulia yang bersifat dengannya izzah oleh orang-orang beriman, hanya saja ada ianya sifat izzah itu برفع هممهم, dengan melapur atau mengangkat seluruh cita-cita atau hasrat yang tinggi dari mereka itu orang beriman, إلى مولاهم, kepada Tuhan mereka itu. Peue mantong geutanyoe hasrat ingin mencapai sesuatu, lapor bak Tuhan. Nyang keu nyan sifat izzah. Ha, di hana mengadu, hana mengharap bak manusia. Tarafa' himmah. Himmah kan kuwatun, kekuatan yang mendorong geutanyoe untuk mencapai satu maksud. Hasrat yang tinggi dari geutanyoe nyan himmah. Hasrat yang tinggi ingin meraih sesuatu, nyan tarafa' keudeh bak Allah. وطمأنينة قلوبهم إليه, dan merasa tenteram hati mereka itu kepadanya Allah. وثقتهم, dan percaya mereka itu dengan Allah, bukan orang selain Allah. Nyang keu nyan, yang sifat mulia. Sifat mulia yang sebenar jih nyang keu meunan. Talapor ubena hasrat geutanyoe kepada Allah, merasa tenang jiwa geutanyoe lheueh talapor keu Allah, alheuh nyan merasa percaya kepada tadbir atau ketentuan Allah. فهذه هي العزة التي منحها الله عبده المؤمن. Maka ini kemuliaan, itulah kemuliaan yang diberikan akannya oleh Allah akan hambanya yang beriman. Manaha bermakna a'ta. قال تعالى, keudalik kheun Allah Taala, ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Bagi Allah kemuliaan dan bagi Rasulnya dan bagi orang-orang yang beriman. وكما أن العزة من صفات المؤمنين كذلك المذلة من أخلاق الكافرين والمنافقين. Sebagaimana bahwa sungguh izzah itu sifat orang-orang mukmin, begitu juga kehinaan itu termasuk perangai orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Jadi kebalikan jih. Jadi Allah menjelaskan dalam Al-Quran secara dalalah mantok bahwa izzah itu milik orang beriman, berarti bisa dipahami secara dalalah mufhum, kebalikan daripada izzah tentu saja milik kebalikan daripada orang mukmin. Kebalikan daripada orang mukmin na dua, imma kafir zahir wal batin, imma munafik batin saja, zahir menyerupai orang beriman. Arti madhillahan, sifat hinaan, kehinaan termasuk akhlak ureuëng kafir dan munafik. قال تعالى, kheun Allah Taala, إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. Hon adalah mentok cak ko. Sesungguhnya mereka-mereka yang yuhadduna, yuhaddu dalam tafsir أي يخالفون, Orang-orang yang menentang akan Allah dan Rasul-Nya, ulaika fil adzallin, mereka itu berada dalam kelompok orang-orang yang hina. Kan. Arti ka jelas dari paparan Ibnu Abbad bahwa tamak sifat rakus, sifat manusia ingin memiliki segala-galanya, sifat manusia yang tidak istiqamah terhadap anugerah Allah yang telah diberikan kepadanya, sifat manusia yang jiwanya ingin seperti ini, ingin seperti itu, ingin begini, ingin begitu, nyan kan sifat rakus atau sifat tamak. Yang mana sifat tamak tersebut bertentangan dengan sifat izzah. Meunyoe izzah geupeugah lé Allah sifat ureuëng meuiman, teuntée tamak atau kehinaan nyan sifat ureuëng kafé dan munafék. Jadi terserah tanyoe mau memakai sifat siapa. Kemudian qala Abu Bakar Al-Warraq Al-Hakim, kheun Abu Bakar Al-Warraq Al-Hakim, semoga ridha lé Allah padanya, "Lau qila li tama' man abuk, qala asyak fil maqdur." Jadi, kalau ditanyakan orang bagi si tamak, sifat rakus, "Man abuk, siapa orang tuamu?" Qala, jawab si tamak, "Asyak fil maqdur," ragu pada takdir Tuhan. Ragu pada takdir Ilahi, itulah orang tua si tamak. Bila pada diri kita meragukan takdir Ilahi, berarti pada diri kita ada orang tua si tamak. Biasanya kalau ada orang tua, ada anak. Anak manusia biasa kon saboh, le-le. Di tamak pih le, kana yah sajan. Yah hai na sajan dah, sajan tanyoe. Ma aneuk kan? Hanté saboh, menurut nyan, meucabeueng-cabeueng. Ka jipeugah bunoe meucabeueng-cabeueng kehinaan nyan. Ka kan? Jadi, meunyoe tanyong bak tamak, soe yah kah, ijaweueb lé tamak, "Asyak fil maqdur." Ragu pada takdir Ilahi. Pada apa yang telah ditakdirkan, ragu. Walau qila lahu ma hirfatuk. Ha, kalau ditanyakan bagi sifat tamak, apa pekerjaan kamu? Apa profesi kamu? Jawabnya, iktisabud dzulli, mencari, mengusahakan, mengupayakan sifat kehinaan. Nyan profesi jih. Jadi sesuai profesi jih. Ha, mungkin talih profesi. Ya, ureuëng profesi tani, mana ni kerja kantor bagian administrasi nak tengok. Ada kerja kantor berarti bagian administrasi, kan biasa lam blang lakon. Hana tengok kan, trok udeh ya ke. Le that berhadapan komputer nak tengok lé, cacah-cacah juga biasa lam blang ni. Biasa lam blang cacah-cacah tanoh trok udeh kamu mang ke kayu buka komputer. Jadi profesi sifat tamak, iktisabud dzilli, mengusahakan atau mengupayakan sifat hina. Walau qila ma ghayatuk, jikalau ditanyakan bak si tamak, apa tujuan kamu? Ha. Peue tujuan? Tanyong bak si tamak. Qala, jaweueb lé si tamak, al-hirman. Hirman menghalangi hamba tidak sampai kepada Allah. Nyan tu tujuan jih. Tujuan atau cita-cita si tamak ingin, apa nama, ingin menghalangi hamba tidak sampai kepada Allah. Menghalangi si hamba tidak menggantungkan segala kebutuhan, segala keperluannya kepada Allah. Ayahnya ragu pada takdir, profesinya mencari kehinaan, tujuan akhir hidupnya menghalangi hamba daripada sampai kepada Allah. Nyang nyan kira-kira rukun takrif atau peue keunoe biografi tamak. Biografi tamak kira-kira nyan. Ureuëng syik jih, mana hana buah na tanggai lahé, karena hana meujan. Di ureuëng syik jih kamu soe, buet profesi jih kamu peue, tujuan akhir hidup jih pih kamu peue. Mandum nan ka geupeuturi, hana tatem boh lom kiban cara neupeuturi. Kabeh takrif nyoe. Ka takrif teungku putra tamak nyan. Qala Abul Hasan Al-Warraq An-Naisaburi, kheun Abu Hasan Al-Warraq An-Naisabur, semoga ridha lé Allah padanya, "Man asy'ara fi nafsihi mahabbata syai' minad dunya, faqad qatalaha bisayfit tam'i." Barang siapa menyadari dalam dirinya ada rasa cinta sesuatu daripada dunia, maka sungguh telah membunuh akan dirinya dengan pedang tamak. Nyoe tanyoe na perasaan lam até ingin sesuatu, sehingga tamita jalan untuk tagapai, tadapat sesuatu nyan. Na rasa cinta geutanyoe terhadap sesuatu apapun daripada dunia, nyan berarti diri atau nafsu tanyoe ka tapoh deungon peudang tamak. Ha, baru gok iban cit, bék na meupeurasaan galak tapi. Hai taharab, tainginkan jeuet bék trok tingkat mahabbah. Karena yang namanya mahabbah, kriteria mahabbah kan terikat, tergantung, ta'alluq, tergantung até. Kalian banyak menyebut kan tanda-tanda mahabbah. Alèh nyan menerima kekurangan, nyan tanda cinta. Cinta kepada dunia, ka tateupeue dunia nyoe kureueng, tateurimong, senang. Senang kepada dunia. Nyan banyak menyebut dunia, pat mantong taduek percakapan menyangkut dengan persoalan dunia. Nyan tateurimong kekurangan, terikat até. Nyan ciri-ciri mahabbah. Inoe nyang geukeucam inoe trok tingkat mahabbah. Nyoe menginginkan dengan tanpa mahabbah hana peue-peue. Sabab nyang han geubi terikat ngon donya, kon hanjeuet tarasakan dunia, kon hanjeuet tamiliki donya, nyang han geubi terikat. Kan? Holom. "Wa man tama'a fi syai'in dhalla wa bi dhillihi halaka." Dan barang siapa rakus atau tama'a pada sesuatu, niscaya hina ia, dan dengan kehinaannya lah binasa ia. Wa bi dhillihi, nyan, wa badzalahu, bri ni makna. Dan dengan kehinaannya halaka, binasa ia. Wa qad qila fi dzalika, dan sungguh dikatakan orang pada demikian maksud. Nyan lam kitab laén hana lafai mufrad. Tapi meunyoe likot, biasa fi dzalikal makna tuléh. Nyan fi dzalika mufrad, hana teu'oh makna, na lam nuskah laén hana lafai mufrad. Wa qad qila fi dzalik tu. Tapi lé na mangat sesuai lagée likot-likot watée lé geupeugah saboh kalam hikmat enteuk na geumé syair, geutuléh fi dzalikal makna biasa, atau fi dzalikal murad. Nyang kana maksud fi dzalikal murad, kon fi dzalika mufrad. Kemudian dikatakan orang pada demikian maksud, kiban geukheun lé pensyair, "Atatma'u fi laila wa ta'lam annama taqta'u a'naqa rijal matami'." Apakah kamu masih rakus, masih ambisi pada si Laila, padahal engkau mengetahui hanya saja memancung ianya si Laila akan leher-leher lelaki yang rakus terhadapnya. Ka tateupeue cit Laila nyan hai item, pi mantong taharap-harap cit. Nyan ban prinsip tanyoe manusia. Ni manusia ka tateupeue donya nyoe hina, lagée ibarat ureuëng agam mengejar-ngejar ureuëng inong nyang geugalak, padahai cit ka jeulaih-jeulaih hai item, macam cara ka lheueh itulak, itulak ngon cara halôh ka lheueh, itulak ngon cara gasa ka lheueh, mantong takarat cit keunan. Hanya ék peugah phon lé ilong tamat kuliah, tanda hai item, nyan item nyan jak preh tamat kuliah. Nyan meudaleh ngon tamat kuliah. Teuh peugah man teungku sang malée, teuh teungku ka treb that beuet lom barô glah dua. Nyan tanda hai item sinan pukaran. Lantoe neuk peugah tanyoe ka tuha teuh. Jih mantong aneuk miet that, tanyoe pih tamita beu nyang umu 16. Lagée haba nyan nyoe. Ka. Jadi geupeugah penyair, nyoe haba penyair cocok ngon masalah teuma'a keu donya meunoe. Jadi, wali penyair, adakah kamu masih rakus pada si Laila, padahal kamu yakin sesungguhnya Laila memancung akan leher-leher lelaki yang rakus terhadapnya, lelaki-lelaki yang teuma'a. Teuma'a keu Laila maksud jih, kon teuma'a peue laén. Maka kesimpulan, nah, lé geuhue keudeh keu masalah ureuëng teuma'a keu ureuëng inong, karena ureuëng inong keu donya cit nah. Fattami' la muhalata, maka bermula orang yang rakus itu tidak mustahil, fasidud din muflisun min anwaril yakin. Orang yang rakus tidak mustahil atau pasti rusak agama, bangkrut daripada cahaya-cahaya keyakinan. Muflis. Muflis kan bangkrut deh, kalau utang ngon harta. Jadi, ureuëng nyang rakus dengan si ureuëng bangkrut, hana meurumpok cahaya keyakinan, hana yakin kepada takdir Allah. Rusak agama. Qala fi Tanwir, kheun Ibnu Athaillah lam kitab At-Tanwir, At-Tanwir fi Isqatit Tadbir ni. Wa tafakkad wujud war'i min nafsik aksar mimma tatafakkad ma siwah. Carilah adanya sifat war'a daripada diri kamu lebih banyak daripada apa yang kamu cari barang selainnya war'a. Tafakkad nyan mutawaah daripada fakada. Meunyoe fakada hilang. Mutawaah daripada hilang, merasa hilang, sehingga tak mita-mita. Meunyoe ata nyang hana tamita-mita lé, hana merasa hilang. Seureuet péng 500 rupiah. Na merasa hilang nyan? Hana, hana tak mita-mita lé tu. Baru na geukira merasa hilang, meunyoe mantong ingin tamiliki dan dapati lom. Ha, di tafakkad nyan lam kamus geuboh makna cari, hana geuboh makna hilang. Nyoe kalimat dasar droe dari faqdun hilang, faked kan. Ha, tapi makna tafakkad nyoe kan, kan faked lé boh makna cari. Karena baru na merasa hilang, meunyoe na tacari-cari. Nyoe watée rhot hana tacari-cari lé, nyan hana kira merasa hilang. Ha. Tu tacok ie bak kulah nyoe saboh gayong. Teupeh ngon karu, na tamita lom ie nyan. Tariwang bak kulah meunan keudeh, kon ie nyang ka rhot nyan takut. Dia hana merasa hilang akhirnya, hana merasa hilang. Nyang baru kira merasa hilang, meunyoe na tacari-cari lom. Makanya maksud tafakkad inoe cari, cari olehmu akan ada sifat war'a dari diri kamu lebih banyak daripada barang yang kamu cari ma selainnya, barang-barang selainnya war'a. Ka, wa tatahhar minat tam'i fil khalqi, dan sucikanlah dirimu daripada rakus pada makhluk. Falau tatahharat tami' fihim, maka seandainya menyucikan jiwa oleh orang yang rakus pada mereka itu makhluk dengan tujuh laut, niscaya tidak akan mampu menyucikannya kecuali putus asa daripada mereka itu, wa raf'il himmah anhum, dan mengangkat himmah atau hasrat dari mereka itu makhluk. Nyoe tanyoe tetap bersikap rakus kepada makhluk, nyan adak tujoh boh laôt abéh ie tasucikan jiwa tanyoe han suci. Kecuali baru suci, putôh asa daripada makhluk dan bék lé tagantungkan himmah daripada makhluk. Nyan pesanan Ibnu Athaillah lam kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Hana peugah bak teumpat laén, "Laisal ghina an kasratil ardi, innamal ghina ghinan nafsi." Kaya itu bukan memiliki banyak tanah, tapi kaya itu kaya jiwa. Di sifat war'a nyan nangkeuh ureuëng nyang kaya jiwa. Até gobnyan hana menginginkan gemerlapnya dunia, hana menginginkan apa yang dimiliki orang lain. Nyan kheun kaya jiwa. Dan tidak mengharap pada manusia. Sabab al-arif la yazulu ittiraruh wa la yakunu ma'a ghairillah qararuh. Orang yang alif senantiasa keadaan darurat atau butuh kepada Allah. Wa la yakunu ma'a ghairillah qararuh, keputusan ia selalu bersama Allah, bukan bersama orang lainnya, al-arif. Arti harapan gobnyan selalu geugantungkan kepada Allah, hantom pernah geuharap bak manusia. Nyan namanya ureuëng arif. Al-arif la yazulu ittiraruh, orang arif senantiasa ittirar. Ittirar arti rasa hajat atau darurat, kebutuhan gobnyan, mularat gobnyan, selalu gobnyan merasa ittirar kepada Allah. Maka teurimong doa teurimong. Sebab salah saboh syarat yang paling tinggi teurimong doa, ittirar, berhajat. Adak tanyoe pih, baru tabi kan meunyoe ka hajat. Hana hajat tabi. Ureuëng taeu deungon pajoh mi, tak taba mi dah hana. Baru taba mi kan ureuëng kan deungon pajoh mi. Deungon pajoh mi, tak taba mi lam. Ha, maka, peurokon peugah meunoe, al-arif la yazulu ittiraruhu wa la yakunu ma'a ghairillah qararuh. Tidak ada serta selain Allah qararuh, ketetapannya. Ka, jadi resep untuk menyucikan jiwa, meunyoe geutanyoe mantong teumeu'a kepada makhluk, nyan payah putôh asa daripada makhluk dan bék lé tagantoengkan harapan, hasrat tanyoe bak makhluk. Nyoe taneuk beusuci nyang laén, ada tujoh boh laôt abéh, laôt Samudra India, Samudra Pulom, na Pasifik, Samudra Atlantik, abéh bina laôt tacok ie, han gleh. Qala, kheun Ibnu Athaillah lom, waqad qadima Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an al-Basrah, fadakhala jami'aha, fawajadal qassas yaqussuna fa aqamahum. Dan sungguh mendatangi oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an akan kota Basrah. Karena pusat pemerintahan di masa Sayyidina Ali di Kufah. Jadi, Sayyidina Ali lam kunjungan atau belusukan gobnyan u kota Basrah, fadakhala jami'aha, maka memasuki ianya Sayyidina Ali akan masjid jami' nyang na di Basrah. Fawajadal qassas, maka mendapati akan orang-orang yang cerita, tukang cerita. Ha, hana geukheun mubalek, hana geukheun ureuëng seumeubeuet, tukang cerita kheun. Maka mendapati akan qassas, orang-orang yang mencerita, yaqussuna, sedang bercerita mereka itu. Jadi, Sayyidina Ali watée masa gobnyan mat khilafah, watée geukunjungi kota Basrah, geujak meuseujid. Ha, jameun lam meuseujid, pusat pendidikan kan lam meuseujid. Gohlom na yang namanya istilah perguruan tinggi atau universitas. Jadi pusat pendidikan mulai dari masa Nabi dan masa khilafah nyan di masjid. Di masjid nan pusat pendidikan, na halakah-halakah di bak sagoe tameh. Di sagoe tameh nyoe na ureuëng asu, sagoe tameh jih na ureuëng asu laén, na model meunan. Ha, pengajian jameun. Jadi, teutamong Saidina Ali bak masjid nyang na di Basarah, geukalon tukang-tukang cerita inan teungoh dicerita lé maséng-maséng. Fa aqamahu, maka geupeudong lé Saidina Ali akan mereka itu. Ha, maséng-maséng geutes, keuneuk kalon peue layak nyoe keu ureuëng bi naseuhat keu manusia peue hana. Atau sekedar cerita-cerita dongeng mantong atau haba-haba bangai. Jadi geupeudong sidroe-droe, hatta jaa, sehingga datang Saidina Ali bunoe kepada Hasan Bisri. Hasan Bisri nyoe sidroe tabi'in. Tiga nyang udeb pada masa khilafah Saidina Ali. Sehingga datang ia kepada Hasan Basri radhiyallahu an, nyang na baréh Basri, na baréh Bisri. Tabaca mandua itu ka teupeu. Semoga ridha lé Allah padanya. Faqala, maka berkata Saidina Ali, "Ya fata, hai pemuda, inni sa'iluka an amrin, sesungguhnya aku ingin menanyakan engkau mengenai satu perkara. Fa in ajabtani, maka jika engkau menjawab akanku mengenainya perkara, abqaituka, aku tetapkan kamu sebagai tukang cerita di sini. Wa illa aqamtuka, dan jika tidak, aku suruh berdiri kamu, silakan keluar dari sini." Nah, kira-kira. "Kama aqamtu ashabak, lagée nyang ka lôn yue teubiet sahabat-sahabat kamu." Wa kana, dan ada Saidina Ali, qad ra'a alaihi simtan wa hadiyan. Sungguh melihat ianya Saidina Ali, ateuehnya Hasan Basri akan simtan wa hadiyan. Simtan nyan dalam kamus makna jih as-sakinah wal wiqar wa husnal hai'ah. Nyan simtan. Ketenangan, kesopanan, dan bagus perilaku. Takalon Saidina Ali, pemuda yang bernama Hasan Basri nyan, bandeng ngon nyang laén bunoe. Ha, ureuëng jih bersahaja, lian sopan, lian hana gegabah, memiliki sifat tenang, lian baik hai'ah, perilaku gét. Wa hadiyan, hadiyan nyan lam kamus kelakuan, kon peutunjuk. Jadi, watée trok bak Hasan Basri, geukalon lé Saidina Ali nyoe laén sidroe, beda ngon laén bulée nyang Aceh na. Ha, nyoe laén bulée, nyoe beda ngon nyang awak-awak laén bunoe. Bunoe ka abéh geuteubiet dum. Ha, meunyoe nyan bahan nyan hana ka teuoh jaweueb, peue kayak peugah-peugah cerita lam meuseujid. Ka teubiet di ka piléh boh yé. Meunan na pesan tanyoe. Ha. Jadi, watée trok bak Hasan Basri, ha, geupike Saidina Ali nyoe sang laén pemuda nyoe sidroe. Dok tanyong teuk, "Hai pemuda, lôn akan lôn tanyong bak gata mengenai saboh perkara. Jika kamu mampu memberi jawaban, akan aku tetapkan kamu. Dan jika tidak, aku dirikan kamu," maksud dirikan geuteubiet, han geubi duek lé inan lam meuseujid untuk jak peugah-peugah cerita keu ureuëng. Jadi, geujak tes dai lah, ha? Dai perbatasan mua. Jadi, lé Saidina Ali geujak tes dai ureuëng-ureuëng dakwah atau ureuëng seumeubeuet. Faqala Al-Hasan, maka kheun Hasan, "Sal amma syi'ta." Wahai khalifah, silakan neutanyong peue nyang galak droeneuh. Jadi, pede di bak jaweueb, hana merasa ragu. Qala, artinya lé Saidina Ali, "Ma milakuddin, apa yang memperkuatkan agama?" Ha. Milak nyan yang menguasai atau menguatkan. "Ma milakuddin, apa yang memperkuatkan agama?" Qala, jaweueb Hasan Basri, "Al-wara'." Qala, tanyong Saidina Ali lom, "Fama fasaduddin, apa kerusakan agama?" Qala, jaweueb Hasan Basri, "At-tama', sifat rakus." Qala, kheun Saidina Ali, "Ijlis, duduk kamu," kheun. Hana payah beudôh, duek. "Famisluka may yatakallam 'alan nas." Ha, model-model kamulah orang yang akan memberi nasihat, orang yang akan ngomong 'alan nas, di atas manusia. Berarti jadi ditetapkan sebagai dai atau ureuëng seumeubeuet. Jadi nyang lewat tes Hasan Basri kan, nyang laén payah teubiet mandum hana lewat sidroe. Ha, karena materi tes bunoe dua boh pertanyaan. Pertama, teuh perkara yang menguatkan agama, yang kedua, teuh perkara yang merusakkan agama. Ternyata jawaban Hasan Basri tepat sesuai keinginan dari Saidina Ali. Sehingga gobnyan ditetapkan lam masjid, keu gobnyan sidroe nyang jeuet seumeubeuet inan. Nyang laén hana lewat tes sidroe bunoe. Ka. Nyang boleh neupeugah batra, boleh neupeugah berarti wara'a nyan sebagai perusak, rukun yang memperkuatkan agama, tuma'a atau rakus sebagai perusak agama. Qala, kheun Ibnu Athaillah lam kitab At-Tanwir, "Wa sami'tu syaikhana," na lôn deungoe akan gurée kamoe. Nyan Ibnu Athaillah kheun syaikhana, maksud gobnyan Abu Abbas Al-Mursi. Karena gurée gobnyan Abu Abbas. Na lôn deungoe akan gurée kamoe Abu Abbas Al-Mursi, semoga ridha lé Allah padanya, yaqul, geukheun, "Kuntu fi ibtida'i amri bi Sagril Iskandariyah." Adalah lôn pada permulaan perkara lôn di tapal batas Iskandariyah. Mana ibtida'i amri, watée phon-phon gobnyan terjun ke masyarakat, phon-phon gobnyan geuseumeubeuet, nyan basa tanyoe, phon-phon gobnyan geuajari manusia. Ha. Nyoe haba gurée gobnyan, nyang tukang peugah Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, nyang tukang kheun haba nyan Abu Abbas Al-Mursi. Adalah lôn pada permulaan perkara lôn di Sagril Iskandariyah. Iskandariyah nyan nan saboh provinsi nyang na di Mesir. Nyan inoe kheun provinsi Alexandria. Alexandria. Sagri nyan tapal batas, tempat ujong nanggroe nyang berhubungan bak cie nanggroe lawan, nyan kheun sagri. Maka lam kitab keunan deh, haddus sagri, saddus sagri. Jeuet pakai peue harta untuk kemaslahatan umum, harta Baitul Mal untuk kemaslahatan umum, untuk saddus sagri, untuk tôb daerah-daerah yang mengkhawatirkan itamong musoh rot nan. Ha, nyoe terjemahan bahasa tanyoe, sagri nyan tapal batas. Tapal batas nanggroe nyan sagri. Jadi bak tapal batas nanggroe Iskandariyah inan geutinggai Abu Abbas Al-Mursi jameun. Wa ji'tu ila ba'di may ya'rifuni. Ha. Nyang peureulée neupeugah batra, adalah lôn pada permulaan perkara lôn, watée phon-phon gak seumeubeuet nyang mengajar keunan di Sagri Iskandariyah, bak tapal batas nanggroe Iskandariyah, lôn datangi kepada sebahagian orang yang mengenal lôn. Geujak rencana gak meubloe gobnyan. Rupa jih roh bak keudée ureuëng nyang ituri gobnyan. Fasytaraitu minhu hajatan binisfi dirham. Maka aku membeli daripada orang yang mengenalku akan kebutuhan dengan harga setengah dirham. Summa qultu fi nafsi, kemudian aku berkata dalam hatiku, "La'allahu la ya'khudhuhu minni." Moga-moga dia tidak mengambil setengah dirham itu dariku. Ha, dari aku. Biasa dia menang kan? Ha, taharap bui pupre. Ha, harap libur bui pupre. Nyoe dak jih bak itong péng, ha, meunan. Bak ituri tu. Pas pada bubloe, ka, oh, kupiôh nyoe. Oh, droe nagoi nyoe, ha. Pajan ka, broken ka neumukat inoe kiban, ha, padum thon ka, na trép ka padum boh ka aneuk, pat neumeukawen, macam lah tanyong tu. Latih tu, nyoe dak jih bak itong péng. Jadi lé Abu Abbas lagée nyan cit, teupumpul ngon nyang gak seumeubeuet keunan daerah tapal batas Iskandariyah, keubeutulan na peureulée saboh hajat gak meubloe, keubeutulan rhot bak ureuëng nyang ituri gobnyan. Geukheun lam até geuh, nyan dak jeuet hana icok péng. Fahatafa bihi hatifun as-salama fid din bitarkit tam'i fil makhluqin. Teungoh teuseureh lam até geuh dak jeuet bak itong péng, tiba-tiba ada bisikan, membisik denganku oleh sesuatu yang membisik keselamatan dalam agama dengan tinggai mengharap pada makhluk. Tapi hana deuh soe nyang bisik. Suara hatif. Suara hatif nyan sering bak para-para aulia Allah. Bak aulia nyan mahfud, geujaga. Lé tena keinginan tercela lagée nyan, kadang-kadang na suara hatif nyang meularang ureuëng nyan. Nyan hai teuseureh lam até sagai. Kon gohlom teujadi nyan, baru teuseureh lam até, keinginan lam até dak jeuet nyoe beu ipupre. Ka, maka dibisik denganku oleh pembisik nyang isi bisikan jih, "As-salamah fid din bitarkit tam'i fil makhluqin." Keselamatan dalam agama dengan tinggai berharap pada makhluk. Qala, kheun Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir. Wa sami'tuhu yaqul, lôn deungoe akan gurée kamoe Abu Abbas geukheun, "Sahibut tam'i la yasybi' abadan." Orang yang memiliki sifat rakus tidak bakal kenyang selama-lama. Han troe-troe. Ureuëng yang memiliki sifat rakus tidak akan kenyang selama-lama. Karena rakus menginginkan apa saja yang ada pada orang lain. Sifat manusia ingin memborong segalanya dan ingin mengumpulkan semuanya. Ada kadang-kadang han sanggup lé. Sabab tajak bak khauri keunan berarti meunyoe tanda na sifat rakus, inan tapajoh ngon troe, nyan adak jeuet ata nyang tinggai nyan beujeuet puwoe lom. Kok jih kira-kira meunyoe hana habéh lé beujeuet puwoe, nyan tanda na sifat rakus. Berarti ata nyang ka geuhidang nyan beujeuet keu milék tanyoe, maka na mungkin tapajoh lé han lôt, keu puwoe pajoh trok dayah han tét. Kok jih beukeutanyoe mandum man. Bék na keu gob. Aneuk teuh na si manok ikeue hana teupeue beuet keu ureuëng laén. Nyo ka? Igob roh iduek ikeue terasi. Ka keuh terasi saja. Si manok eungkôt panggang roh ikeue, ikeue ngon tai ikeue laén hana teupeue hak pih. Dia geujô keunoe bacut lé pajoh nyan. Nyang hana. Nyan tanda rakus nyan. Kan. Jadi han troe-troe ka. Peugah lé Abu Abbas Al-Mursi, ureuëng yang memiliki sifat rakus tidak akan kenyang selama-lama. Ala tara, adakah tidak kamu lihat, anna hurufaha kullaha majufah, bahwa sungguh huruf-huruf kalimat tam'u seluruhnya itu majufah. Majufah nyan, azimal jauf, besar perutnya. Tam'un, ta, ta bina perut ta. Ya kan? Ta raya perut. Ha, nyan mim. Mim kan? Ha, meunan mim. Atau kiban tulisan mim, meunan wiyu. Kok ini raya perut cit. Ha, in, raya babah. In. Jadi huruf nyang geutuléh lafai tam'un ngon huruf nyan, mamandum huruf nyoe keu raya pruet, raya babah. Ha, jadi dari lafaz mantong mencerminkan tentang sifatnya. Di tam'un nyan satu sifat yang dari rangkaian huruf saja ka mencerminkan tentang bagaimana hakikat sebenarnya sifat rakus tersebut. Karena terdiri pada ta, mim dan ain. Ta pun raya perut, mim raya perut, ain raya babah ngon raya perut lom. Perut teuhah lom. Mam nyang teuhah pajan peunoh. Hék dak basa-basa ro tu be. Ya kan? In baru hana teuhah, teumeusambong ngon huruf laén, ya kan? Ha, meunyoe sidroe kan teuhah aja perut. Teumeusambong ngon huruf laén baru hana teuhah. Oh, kan. Trok keunong geukaji lé ulama tasawuf. Jadi, bahwa sungguh huruf-huruf lafai tam'un seluruhnya majufah. Majufah nyan ke azimul jauf, besar perut, rayeuk rongga. Teuh man huruf jih, yaitu ta, mim dan ain. Summa qal ba'da hadza, kemudian kheun Ibnu Athaillah lom sesudah ini, "Fa alaika ayyuhal murid bi raf'i himmatika anil khalqi wa la tadhullu lahum." Maka lazimlah kamu, wahai para murid, dengan meninggikan hasrat kamu dari jauh daripada makhluk, dan jangan kamu hinakan diri bagi mereka itu makhluk. Faqad sabaqat qismatuka wujudaka, maka sungguh telah mendahului oleh kismah kamu akan wujud kamu. Jadi, keupeue nyang tajak harab bak makhluk? Padahai yoh gohlom na tanyoe ka lheueh awai geutuléh teuh-teuh bahagian tanyoe. Maka sungguh telah mendahului oleh kismah kamu akan wujud kamu. Ka awai na kismah ngon wujud teuh. Yoh gohlom lahé tanyoe ka lheueh wujud donya untuk jih. Hana geuteuntukan rezeki nyan teuh lam alam rahim, teuh lheueh geutiup roh. Ideh ka geuteuntukan laju rezeki. Jadi meunyoe rezeki yoh gohlom lahé tanyoe donya ka geuteuntukan, keupeue lom lam keuhidupan dunia tajak gantungkan harapan bak manusia. Mana ureuëng gantung, itulah tanda leumoh iman. Syok keupada peue nyang geutakdir lé Tuhan, ragu keupada takdir ilahi. Nyang keu nyan nyang mendorong tanyoe rasa rakus keupada manusia. Padahal apa yang telah ditentukan yang menjadi kismah kita, bahagian kita dari rezeki, nyan mamandum ka lheueh awai geutuléh, yoh gohlom lahé tanyoe donya. Wa taqaddama subutuhu zuhuraka, dan telah terdahululah ketetapannya, kismah bunoe akan zahir kamu. Yoh gohlom zuhur muncul tanyoe keunoe donya, ka lheueh awai na ketetapan tentang kismah nyan. Po bak mazkur, bèk po bak kismah. Mazkur ngon kismah ni. Wasma' ma qalahu ba'dul masyayikh, dan dengar olehmu akan apa yang geukheun akannya oleh sebahagian gurée-gurée. Kiban geukheun lé gurée-gurée, "Ayyuhar rajul, ma quddira limadhighika ayyamdhighahu." Ha. Wahai manusia, apa yang telah ditakdirkan limadhighika, bagi tulang geraham kamu, itu bahwa mengunyah ianya tulang geraham akannya. Peue nyang ka geuteukeudi bak keu tuleueng geraham? Karena yang tulang gigi untuk memamah makanan itu gigi geraham. Gigi geraham nyan lam bahasa Arab kheun madhigh, tukang kunyah. Kan ma mausul, ma? Ma quddira limadhighika. Barang yang telah ditakdirkan bagi tulang geraham kamu atau tulang kunyah kamu, itu bahwa mengunyah ia akannya. Maka meuhana trok bak tuleueng nyan, nanti hana teukeudi geutanyoe. Maka jih na istilah bahasa Aceh, meuhana rezeki ata ka bak bibi rot ulu luwa. Sabab bak bibi gohlom trok bak tuleueng geraham, gohlom trok bak tuleueng nyang mengunyah makanan. Tuleueng mengunyah makanan, tuleueng dalam nyoe, tuleueng geraham, adras. Ha, nyan tuleueng nyang mengunyah makanan. Peue nyang ka geuteukeudi jatah tuleueng igoe nyan, ha, nyan teutap irumpok kunyah lé tuleueng igoe nyan. Meunyoe hana geuteukeudi jatah jih, adak ka trok bak lidah, trok bak bibi, teutap rot ulu luwa. Tanda keu rezeki tanyoe, rot luwa lom. Ha, fala budda ayyamdhaghahu, ha, maka tidak boleh tidak, hanjeuet han bahwa dikunyah lé tulang geraham meunoe akannya barang nyang geuteukeudi nyan. Fakulhu waihak bi'izzin. Maka makan olehmu akannya apa yang telah ditakdirkan. Sayang sekali kamu. Bi'izzin, dengan sifat mulia. Jangan kamu makan akannya bidzillin, dengan sifat menghinakan diri pada manusia. Geupajoh peue nyang ka geuteukeudi jatah gigi geraham, nyang nyan pasti gigi geraham dirumpok kunyah, tanyoe mendapat sifat mulia, hana tagantungkan harapan atau rakus pada manusia. Bék sampai tapajoh makanan dengan cara menghinakan diri kepada manusia melalui sifat tamak. Nyang makna wala ta'kulhu bidzillin. Qultu, ha, lôn kheun, kheun Teungku Ibnu Abbad, taqaddama al-an min kalamihi fit tanwir dzikrul war'a fi muqabalatit tam'i. Telah terdahululah barusan daripada habanya Ibnu Athaillah dalam kitab Tanwir oleh sebut war'a yang ada war'a nyan kebalikan daripada sifat tamak. War'a nyan anonim kan, anonim daripada sifat tamak. Nyoe lafai muradif sinonim. Nyoe lafai yang berbeda makna anonim. Jadi, saat nyoe ka lheueh geupeugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir bahwa war'a nyoe muqabalah tamak. Kemudian, wa kadzalik fi jawabil Hasan li Ali. Demikian juga pada jawaban Hasan Basri bagi Ali. Sabab dari tanyong teuh yang menguatkan agama war'a, teuh yang merusakkan agama tum'a. Lawan peukuat rusak. Berarti meunyoe tukang peukuat war'a, ka pasti lawan jih tum'a. Ha. Jadi lam cerita, lam haba Ibnu Athaillah pih geupeumukabalah antara tum'a dengan war'a, lam jawaban Hasan Basri keu Saidina Ali pun geupeumukabalah antara tum'a dengan Sabab bunoe nyang peugah kan, tumbuhnya dahan-dahan kehinaan dari bijian tamak. Sama dengan meunyoe ingin bék taneuk tumbuhkan dahan-dahan kehinaan, geutanyoe beuna sifeuet war'a. Di kebalikan daripada tum'a, war'a. Demikian juga pada jawaban Hasan bagi Ali radhiyallahu an, lamma sa'alahu, manakala menanyakan ianya Ali akannya Hasan, mustakbiran lahu an silahiddin wa fasadihi. Hal keadaannya Ali meminta jawaban, nyang makna istikhbar menuntut peukhabar. Hal keadaannya Ali mustakbiran menuntut jawaban atau menuntut khabar baginya Hasan mengenai tentang kemaslahatan agama dan kerusakan agama. Dalam haba alladzi yang geuhikayah lé Ibnu Athaillah akannya haba anhuma daripada keduanya Ali dan Hasan. Wala syakka, dan hana jeuneh ragu, annal wara'adz zahir li ammatin nas wa huwa tarkus syubhat wa taharrud min iqtihamil musykilat la yuqabilut tam'a kullal muqabalah. Hana ragu bahwa sungguh war'a zahir, yang ada war'a zahir bagi umum manusia atau awam manusia. Apa itu war'a zahir? Tarkus syubhat, meninggalkan seluruh syubhat. Apa syubhat? Maltabasa amru fala yudra ahalalun huwa am haramun, wa haqqun huwa am batilun. Nyan syubhat. Karena antara haleue ngon hareuem syubhat. Al-halalu bainun, al-haramu bainun, ma bainahuma syubhat. Syubhat sesuatu yang samar, yang kabur, yang abu-abu. Ti hana jelas halal bitahqiq pasti, ti hana jelas haram bitahqiq pasti. Hana jelas haqqun bitahqiq, hana jelas batilun bitahqiq. Iltibas amrun. Iltibas, keadaan jih samar atau abu-abu. Nyan kheun syubhat. Jadi makna war'a inoe tatinggai syubhat. Ha, ata hareuem ka jeulaih, nyoe ata nyang syubhat yang berada di zona abu-abu. Sesuatu yang berada di zona abu-abu, tidak jelas apakah halal atau haram, tidak jelas apakah hak atau batil, nyan ditinggalkan. Nyan war'a. Nyan war'a awam ureuëng. Bak lagée lôn peugah baroe, lam tasawuf nyoe teutap jih na tingkatan, barangkapeue mantong istilah peue zuhud, peue al-warid lagée baroe. Ha, nyan mandum na keu ureuëng awam, na keu ureuëng khusus, na keu ureuëng khusus-khusus laén teuk. Jadi, hana ragu bahwa sungguh war'a nyang zahir, war'a nyan bagi awam manusia, yaitu tinggai syubhat dan taharrud daripada ittiham musykilat. Taharrud nyan makna jih, tajannubul isma, menjauhi, tajannubul ismi, menjauhi dosa, nyang makna taharrud. Nyan lagée makna bunoe cit. Nyan makna harajun dosa. Taharrud wazan takalluf, taharruj. Taharrud berarti menjauhi dosa. Kon peudosa-dosa ni. Menjauhi dosa. Tajannubul ismi makna. Jadi dianya, war'a makna zahir, tinggai syubhat dan menjauhi min iqtihamil musykilat, daripada mencebur diri dalam perkara-perkara yang samar, tidak jelas. Al-musykil tidak jelas. Musykilat jamak pada musykil. Makna musykilat perkara-perkara yang tidak jelas, yang samar. Ha, hana jelas peue haleue peue hareuem. Ni makna syubhat meunoe, tatinggai, makna war'a tatinggai syubhat dan tapeujiôh daripada mencebur diri dalam perkara-perkara yang samar. Nyan war'a makna zahir atau war'a yang istilah keu ureuëng awam tidak boleh dimukabalahkan ia akan tamak akan seluruh mukabalah. Ha. Jadi yang inti jih kon lawan persis, lawan daripada tamak nyoe kon langsung war'a secara mutlak. Kon mamandum war'a jeuet tamukabalah ngon tamak. Sabab inti meunyoe war'a awam nyan tingkat geupeujiôh syubhat dan, peue bunoe, dan mencebur diri dalam perkara-perkara yang samar. Sementara meunyoe war'a tingkatan khusus, trok bak hana terikat lé deungon ibadat. nyang geupeubuet nyan. Ibadat teutap geupeubuet, tapi hana teurikat lé ngon amal gobnyan. Hana teurikat lé ngon buet gobnyan. Istilah jih meunyoe ureuëng ka trok tingkatan war'a, tingkatan khusus, apapun yang tidak ada korelasinya dengan Allah ditinggalkan. Nah, termasuk mengharap syurga, termasuk mengharap budiadari, termasuk mengharap mahligai atau istana-istana yang diberikan. Nah, meunyoe tanyoe ureuëng awam, sekedar tahindari ata syubhat dan ata-ata hana jeulaih ka abéh. Ibadat nyoe tujuan untuk mendapat syurga. Pakon ibadat? Karena ia geuanzeub daripada nuraka. Nyan hana kira war'a lom meunyoe tingkatan khusus. Maka war'a nyang na bak zahir ureuëng awam hanjeuet tamukabalah ngon tum'a secara menyeluruh. Karena na nyang item, na nyang han. Sabab war'a bak makna zahir, war'a nyang tingkatan ureuëng awam, nyan meunyoe lé khasaisul, khawasul khawas, lé khawasul khawas ulama sufi, war'a nyan mantong geukira tum'a. Berarti meunyoe mantong kira tum'a, mantong syara ngon tum'a, pane lawan. Ha. Muphom kan maksud la yuqabilut tam'a kullal muqabalah. Maksud kullal muqabalah nyan hanjeuet tamukabalah secara menyeluruh. Karena meunyoe war'a taartikan war'a tingkatan awam, nyan hana mukabalah ngon tum'a, hana item saboh. Ha, meunyoe lé ulama sufi nyang ka trok tingkat khawasul khawas, war'a tingkatan tanyoe awam, nyan mantong geuanggap tum'a gohlom war'a. Walau tapeugah droe ka al-wara' keudeh, ureuëng nyan mantong geuanggap nyan tum'a. Karena wara' bak ureuëng nyan, apapun yang tidak ada korelasi dengan Allah, tinggalkan. Ha, termasuk beribadat untuk mendapat pahala, hana korelasi dengan Allah. Sabab tujuan tanyoe hamba menghambakan diri 100% ke Allah, siap di mana saja ditempatkan, dimasukkan ke neraka pun siap, dimasukkan ke syurga pun siap. Tujuan ibadat untuk menghambakan diri ke Allah, tanpa mengharap budiadari, tanpa mengharap imbalan, tanpa mengharap bonus atau poin-poin dari ibadat tanyoe yang akan diberikan oleh Allah. Nyang nyan, ya hana korelasi, hana hubungan ngon Allah, tinggalkan mandum. Nyan war'a paling tinggi. Sedangkan bak tingkatan awam, ék tatinggai syubhat mantong, ka kira war'a. Ha, maka geupeugah war'a nyang makna zahir nyan hanjeuet tamukabalah secara total dengan tum'a, sabab na tum'a nyang item meusapat ngon war'a. War'a model zahir am, model zahir ureuëng awam nyan inan na tum'a cit. Hana tum'a keu manusia, tapi tum'a keu syurga. Syurga makhluk. Apa beda? Sama juga makhluk dengan, sama-sama makhluk dengan manusia. Hana tum'a keu makhluk di dunia, tapi tum'a keu makhluk di akhirat. Tum'a keu syurga, tum'a keu budiadari, tum'a keu balasan-balasan nyang akan geubi singoh di akhirat. Makanya hana kira war'a nyang lé ulama sufi nyan. Maka geupeugah inoe hanjeuet langsong tamukabalah, walau keudeh ka geujaweueb bunoe lé Hasan Basri, seolah-olah menunjukkan lawan daripada war'a tum'a, namun hanjeuet tamukabalah secara total. Na nyang item, na nyang han item. War'a ureuëng awam nyan jeuet tamukabalah ngon tum'a ureuëng awam. Tapi meunyoe war'a ureuëng awam hanjeuet tamukabalah ngon istilah tum'a bak ureuëng khusus. Ha, sabab itu bak tingkatan ureuëng khusus, apa yang dinamakan war'a pada ureuëng awam, di tingkatan ureuëng khusus nyan masih tum'a kira gohlom war'a. Muphom maksud neupeugah kan? Nyang maksud la yuqabalut tam'u kullal muqabalah. Hanjeuet tamukabalah secara total. Wa qad dzakarna tum'a ma huwa, dan sungguh telah kamoe sebut akan tum'a ma huwa, akan barang yang apa dianya tum'a. Fa innama, dan hanya saja mukabalah akannya tum'a oleh wara' yang khas. Jadi, barô na jeuet tapeugét lawan atau beranonim antara tum'a dengan war'a meunyoe wara' khas. Wara' khas nyan barô lawan jih tum'a. Ya kan? Sabab makna tum'a meunyoe dalam takrif bahasa Arab, ta'alluqul qalbi bima fi aidin nas, wa tasyawwuf qalbi ila ghairi rabb. Tergantung até dengan apa yang ada pada tangan manusia. dan merasa perhatian até kepada selain Tuhan. Ya, kheun Tum'am. Sabab alasan tum'a nyoe mendatangkan kehinaan, karena ureuëng nyang memiliki sifat tum'a, taraka rabban kariman, meninggalkan Tuhan yang Maha Pemurah, wa ta'allaqa bi 'abdin faqir, dan menggantung diri dengan hamba yang sama-sama membutuh, sama-sama butuh. Dia tergantung harapan bak manusia. Manusia kan butuh kepada Tuhan cit, kepada Allah. Tatinggai Allah yang Maha Mulia, tajak gantungkan harapan tanyoe kepada hamba yang hamba nyan sama-sama fakir ngon tanyoe. Ha, cuman bak pandangan mata tanyoe sagai sang-sang leubeh jih. Ada sama-sama fakir cit. Ha, jadi, maka jih kira-kira pemilik sifat tum'a nyoe mendapat kehinaan karena menggantungkan diri kepada benda lain nyang kon Allah. Nyang keu nyan makna tum'a. Jadi, meunyoe nyan makna tum'a, barô na lawan jih ngon war'a khas. Sabab meunyoe war'a hana khas, war'a zahir bagi ureuëng awam, watée geuibadat mantong geuandalkan ibadat gobnyan, ha, watée geuibadat mantong geuandalkan untuk mendapat pahala di akhirat dan terhindar dari neraka, yang mana pahala dan syurga nyan juga makhluk Allah. Berarti gobnyan mantong meugantung até ngon makhluk, gohlom murni kepada Rabb, gohlom murni kepada Khalik. Maka hanjeuet tamukabalah antara war'a dengan tum'a secara umum. Ha, nyang barô jeuet tamukabalah tum'a dengan war'a khas. Nyan meunyoe bak war'a khas beutôi-beutôi hana tum'a lé bacut. Karena peue mantong nyang hana hubungan ngon Allah ka geutinggalkan nyan. Ka. Kemudian, oh, lom. Lanjut Ibnu Abbad lom. Aduh, namo. Wa qad dzakarna wa huwa indahum. Wa huwa indahum sihatul yakin wa kamalut ta'alluqi bi rabbil alamin wa wujudus sukun ilaih wa wukuf himam alaih wa tuma'ninatul qalbi bihi. Dan dianya wara' khas, ha, di sisi mereka itu sufi, sihatul yakin, benar keyakinan, sahih keyakinan, kamal ta'alluq, sempurna menggantungkan harapan dengan Tuhan sekalian alam. Wujud sukun ilaih, adanya ketenangan jiwa ilaihi, kepadanya Tuhan. Wukuf himam alaihi, terhenti hasrat yang tinggi ateueh Tuhan tok-tok, hana menggantungkan bak manusia. Tuma'ninatul qalbi bihi, merasa tenang até dengannya Tuhan. Beda sukun ngon tuma'ninah. Nyoe sukun al-had'u wal khumud. Had'u nyoe tenang, khumud reda. Takunu ahyanan la daiman, nyan sakinah. Meunyoe tuma'ninah, nyan sabatul qalbi inda wujudil makhawif. Meunyoe tuma'ninah, mukimah, menetap, hana meujan-jan. Nyoe sakinah meujan-jan, hana tetap. Tuma'ninah tetap. Nyoe sakinah, nyan ketenangan nyang tadapati ahyanan kheun, sewaktu-waktu. Sifat jih temporer, sewaktu-waktu. Bisa ada, bisa tidak. Nyan meunyoe sakinah. Ha, meunyoe tuma'ninah, nyan ureuëng nyang ka kong that keuyakinan, hana item goyah lé, nyan tuma'ninah. Tuma'ninah tetap, nyoe sakinah merasa nyaman. Nyaman nyan pane rasa be nyaman. Geutanyoe, meuseu watée peureulée keungon keunan. Watée boring ataupun watée galau sidroe kama kan peureulée keungon, ka tamita ngon peugah haba. Nyan kan siat sagai meurasa nyaman. Nyan kai peugah haba, ka le that bui peugah, hana itadeungoe lé kan. Hat lakée idin laju. Jadi yang namanya sukun atau sakinah nyan, sifat jih ahyanan. Ha, ahyanan ti hana daiman. Nyoe tuma'ninah nyan daiman. Ha, muphom kan kira-kira beda jih. Tapi, tuma'ninah melazimi kepada sakinah. Ha, nyoe ka na tuma'ninah nyang ka pasti na sakinah. Gohlom pasti ada sakinah, na tuma'ninah. Ti umum khusus mutlak tu. Maka ini dua boh kheun, sukun dan tuma'ninah yang paling tinggi. Sempurna menggantung hati dengan Tuhan sekalian alam dan adanya rasa nyaman kepadanya Tuhan, rasa tenang dan berhenti himmah ateueh Tuhan. Jadi hana gantung lé keinginan himmah bak bak manusia. Dan tumakninah até, ya, keuteunangan até hana goyah. Keutetapan até bihi dengannya Tuhan. Wala yakunu lahu rukun ila ghairi. Dan tidak ada baginya, seseorang bunoe nyang kana tingkatan wara' khassah, rukun. Rukunnya dalam kamus wusuk, percaya. Ka rukun makna sudut. Deh rukunon. Nya rukunon, rukunon wusukun, na wusuk. Wasikah, wusuk, percaya. Tidak ada baginya hamba yang wara' khassah itu percaya kepada yang kon Allah. Wala intisab ila khalqin, dan tidak menerima nasab, menerima bangsa kepada makhluk, wala kaun, dan tidak kepada alam. Jadi, peue mantong nyang datang pemberian han geukheun pemberian Teungku Pulan, ya, makna hana intisab pada makhluk. Ha, mesti ada nyang lé gob, nyan ho neujak meulakée bak Allah. Hanya pane nyan, ija krong atau pane sie ata soe jok, sidroe meugang na ureuëng jok sie kan. Ha, nyan pane sie dia, tak Allah jok. Ha, nyang peugah ata makhluk, ata manusia, nyang makna hana intisab pada makhluk. Hana nisbah kepada makhluk ju. Adak geumeulakée, meulakée bak Allah, adak geucok barang gapu pemberian gob nyan dari Allah kira. Mang geujok melalui jaroe gobnyan. Jadi hana terikat ureuëng nyang makhluk. Oh, meunyoe ilakée pulang, jok pulang. Jadi kalau ilakée pulang ya Allah. Jadi hana ya ke. Enteuk na ukeue, na ukeue enteuk contoh jih. Watée, peue kheun, geuteurimong sesuatu dari pemberian gob, geupeugah ilôn kon dari droe, cok-cok dari Allah. Mang geujok melalui jaroe droe. Ha, nyan makna hana intisab pada makhluk lagée nyan. Hana nisbat. Di peue mantong nyang geuteurimong pemberian dan keperluan gobnyan nyan mamandum nisbah keu Allah. Hana nisbah keu makhluk dan hana nisbah keu alam. Makna hana nisbah keu alam, mesti meurumpok rezeki bak mublang. Hana meudaleh nyoe kana blang binéh gampông. Nyoe binéh gampông sigoe si. Nyoe blang di Lampaya na gét. Ha, nyoe kana neuheun intensif. Ha, intensif atau insentif? Intensif. Nyoe kana neuheun intensif, maka jih gét hasil panen udeueng jih gét, rayeuk-rayeuk keudeh udeueng, super lom. Nyan ti intisab kepada alam keuh na. Meunyoe ureuëng ka trok tingkatan wara', nisbah kepada makhluk hana, nisbah kepada alam hana. Nyan makna hana intisab pada makhluk dan hana intisab kepada kaun. Fahadza huwal war'ul ladzi yuqabilut tam'al mufsid. Ini dianya itulah wara' yang beranonim akan sifat tamak yang dapat merusak. Jadi yang berlawanan dengan sifat tamak yang merusak, yang keu wara' khassah. Kan wara' zahir. Maka meunyoe wara' zahir bak geutanyoe awam, nyan mantong potensi sifat tamak mantong na inan, hana gadôh. Meujampu. Di wara', wara' meukeulabée, kon wara' murni. Meunyoe wara' murni nyan nyang lawan ngon sifat tamak. Wa bihi yasluhu kullu amalin mukrib wa halin mus'id. Dan dengannya wara' yang khusus bunoe, baguslah seluruh amal yang dapat mendekatkan kepada Allah, dan baguslah segala hal yang dapat membantu untuk dekat kepada Allah. Kama nabbaha alaihi Hasan, sebagaimana geubri thée di ateuehnya oleh Hasan, semoga ridha oleh Allah, pada jawabannya Hasan yang telah disebutkan di atas tadi. Ha, kiban kheun Hasan di ateueh, watée saat tanyong ma fasaduddin, jawaban tam'u. Watée tanyong ma milakuddin, jawaban war'u. Kan. Qala Yahya bin Mu'ad radhiyallahu an, "Al-wara' ala wajhaini, wara'un fid zahir, alla yataharrak illa lillah, wa wara'un fil batin, wa huwa alla yadkhul qalbaka illallah." Alla puan yadkhul qalbaka illallahu, ya. Kheun Yahya bin Mu'ad radhiyallahu an, bermula wara' ateueh dua tipe, na dua macam, na dua kategori sifat wara'. Yang pertama, wara'un fid zahir, wara' pada zahir. Kedua, wara' pada batin. Ini beda istilah kan. Beda istilah wara' awam dan istilah wara' khassah. Nyoe wara' fid zahir, wara' fil batin. Alla yataharrak illa lillah. Makna wara' fid zahir bahwa tidak bergerak ianya zahir kecuali untuk Allah. Ha. Sebab makna amal ini kan taharruk jisim. Tagrak jisém tanyoe untuk melakukan saboh-saboh peurintah, nyan kheun amal, beramal. Jadi, makna warak zahir, hana tagrak zahir tuboh tanyoe keupada nyang kon Allah. Tok-tok atau semata-mata untuk Allah saja, nyan kheun warak fi zahir. Bahwa tidak bergerak zahir seseorang kecuali untuk Allah saja, nyan warak fi zahir. Nyan warak fil batin, alla yadkhul qalbaka illallah, tidak masuk akan hati engkau kecuali Allah saja. Nyan makna tabuang jauh-jauh apapun yang tidak ada korelasi dengan Allah, termasuk syurga, termasuk pahala, termasuk bidadari. Nyan warak fil batin kan. Dzukira anna ba'dahum kana harisan ala ay yara ahadan mimman hadhihi sifatuh. Disebutkan orang, lalu sebut lé Yahya bin Mu'ad, anna ba'dahum, bahwa sungguh sebahagian mereka itu, ureuëng-ureuëng awai, ulama sufi, kana harisan, ada ia itu sangat menginginkan atau loba, ala ay yara, di ateueh bahwa melihat akan seseorang dari orang-orang yang bermula ini itu sifatnya. Na ureuëng nyang lam até geuh hana peue laén bacut Allah tok. Dah tates, dah peugöt penelitian. Nah, peugöt penelitian. Faja'ala, maka geujadi lé ba'dhuhum yajtahid fi talabih, beusungguh-sungguh pada mencari orang tersebut. Gak mita. Gak mita peugöt penelitian, gak mita na ureuëng nyang model-model meunan lom masa nyoe, masa gobnyan ba'dhuhum. Padum abang kau likot nah. Wa yahtalu, dan memakai siasat ia, peugöt ilah. Memakai siasat ianya ba'dhuhum ala tawassul ilaih, di ateueh mencapai kepadanya orang tersebut. Nah, beutrok bak ureuëng nyan, nyoe meunyoe tajak peuriksa meudeh, hana tateu'oh até gob kiban. Pih hana pakai siasat lé. Ha, pih pakai politik, kiban cara. Untuk mangat trok tanyoe kepada ureuëng nyang beutôi-beutôi wara batin pun hana. Nyoe sekedar tapantau-pantau secara zahir kan hana rumpok. Kiban buat siasat. Nah, memakai siasat ia tu sampai kepadanya orang tersebut, nah, bi ay ya'khudha syai' ba'da syai' min malih. Dengan bahwa mengambil ianya orang, seseorang akan sesuatu, oleh sesuatu daripada hartanya ba'dhuhum meunoe. Dan geukasat lé ba'dhuhum dengannya akan ureuëng-ureuëng fakir dan ureuëng miskin. Sabab meunyoe ureuëng kaya, tai tajok. Jeuet kheun na, nyoe kah? Sabab hana peureulée na bak droe. Nyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi peureulée, ureuëng fakir miskin. Jadi geupeugét ilah, geupeugét cara gobnyan untuk geuneuk kalon, geujak tes, geujak peugét penelitian, peue na ureuëng wara batin peue hana. Jadi dengan cara geujok harta keu ureuëng, beuicok lé manusia harta gobnyan syai' ba'da syai' bacut-bacut. Geukasat keupada ureuëng fakir miskin. Ka icok icu untuk jih. Icok lé geujok gobnyan. Ho ju keu. Wa yaqulu, dan geukheun, liman yu'tihi, bagi siapa saja yang geuberikan lé ba'dhuhum akannya siapa minhum nibak mereka itu fukara dan masakin, hinal munawalah, ketika penyerahan, khudh la laka. Ha. Ambil olehmu, la laka, bukan untuk kamu. Ya, maksud jih. Jadi, bunoe geumita ilah untuk trok gobnyan keupada wara batin. Cara jih dengan bahwa diambil akan syai' sesudah syai' daripada hartanya dan dikasat dengannya akan fukara dan masakin. Meunoe maksud jih. Ata nyang geujok bak ureuëng nyan, maksud jih bék keu ureuëng, tapi beujak peutrok keu fukara dan masakin. Lé geujok keu ureuëng, tapi geupeugah bék keudroe keu nyan, jak jok keudeh keu fakir miskin. Wa yaqulu, dan geukheun bak soe mantong nyang geujok lé gobnyan dari mereka itu ketika munawalah, munawalah penyerahan, dan geujok barang. Wa takheun, "Khudh la laka," ambillah bukan untuk kamu. Fakanu ya'khuduna, maka adalah mereka itu ureuëng fakir miskin meunoe geucok. Wala yasma', dan hana geudeungoe lé ba'dhuhum nibak salah satu pun nibak mereka akan jawaban yang sesuai bagi apa yang kehendak lé ba'dhuhum akannya dengan kalamnya. Ha, gobnyan hana meusaboh jawaban nyang paih lagée maksud gobnyan. Bunoe peugah nyoe cok bék keudroe keuh. Hana ipeugah sapeue pih cok, balek ipuplueng ju keu meunan. Ila an dhafara, hingga bahwa memperoleh ianya ba'dhuhum dzata yaumin, pada satu hari, Bibughyatih, dengan maksudnya, dengan tujuannya. Wa hasala ala maqsudih wa muniyatih, dan hasil ateueh maksud dan harapannya. Bak saboh uroe trok teuk lagée nyang maksud gobnyan, tan maksud gobnyan meunoe kon nak peugét penelitian, peue na ureuëng nyang war'a fil batin, nyang hana lam até gobnyan keucuali Allah tok, sehingga ada tajok barang, tajok bantuan, geutem jok keu gob han geucok keudroe. Padahai gobnyan peureulée membutuh. Ha. Ka hék geutés ka padum droe ureuëng geutés, hana nyang lagée harapan gobnyan. Sehingga pada saboh uroe, ha, memperoleh pada satu hari dengan keinginannya atau maksudnya dan hasil ateueh maksud dan harapannya. Wa dzalika, bermula demikian, annahu qala, bahwa sungguhnya ba'dhum geukheun bak salah satu mereka itu fukara dan masakin, "Khudz la laka, ambil olehmu bukan untuk kamu." Faqala lahu, maka berkata ianya salah seorang baginya ba'dhum, "Akhudzuhu la minka, aku mengambilnya bukan dari kamu." Mantap that jawaban. Jadi, wah nyoe kacok barang nyoe bék keudroe keuh. Maksudnya, ilôn kon kucok di droen, Allah jok kan. Ha. Nyan baru. Nyang laén meusidroe hana jaweueb. Pokoknya dak na jaweueb kan lagée harapan kan, harapan gobnyan. Ya. Tiang bila neuk peugah patra, wara' fil batin nyan kan sesuatu hal yang mustahil. Na geupeugah penelitian lé ureuëng jameun, na manusia-manusia, tapi kan ganjé that. Na manusia-manusia meunan-meunan, tapi jareueng-jareueng that. Nah, kan satu hal yang mustahil. Wara'a fil batin nyan. Ka, fa in kana lil abdi istisyrafu ila khalqin aw sabqiyati nadri ilaih. In kana lil abdi istisyrafu ila khalqin aw sabqiyatu nadrin ilaihim qabla maji' rizqi aw ba'dah, fa muqtada hadzal wara' wal wajib fi haqqil adab alla yunila nafsah syai'an mimma ya'tih ala hadzil hal uqubatan li nafsih fi nadrih ila abna'i jinsih, ka qissati Ayyub al-Hamal ma'a Ahmad bin Hanbal. Maka bermula, maka jika ada bagi sidroe hamba istisyraf, istisyraf kan tatallu' wan nazar, memperhatikan atau memandang. Maka jika ada bagi hamba itu memperhatikan atau memandang kepada makhluk, atau terdahulu pandangan kepada mereka itu sebelum datang rezeki, atau sesudah datang rezeki. Nyoe meunyoe gohlom ijok ka awai taharab, nyan berarti ka tapandang makhluk yôh gohlom datang. Meunyoe ijok ngon tiba-tiba, nyan berarti tapandang dudoe, óh lheueh datang. Takira ka meujasa, nah. Banda ureuëng jok bantuan, tinggai ingat di ureuëng nyan. Sehingga ka taanggap penting ureuëng nyan ketimbang ureuëng laén. Nyan meunyoe ka trok tingkat nyan, ha, bunoe konsep wara' khas, kiban konsep wara' khas yaitu, yaitu beukuat keyakinan tanyoe dan tagantungkan harapan bak Allah mantong. Beuna keuteunangan dan keutetapan até bak Allah mantong-mantong, bék na rasa peucaya keupada nyang kon Allah. Nyan konsekuensi daripada wara' khas, wajib dalam rangka untuk menjaga adab, nyan meunyoe wara' khas pih. Watée na ureuëng jok barang kapeue, meunyoe tanyoe taanggap penting pemberian hamba nyan, atau yôh gohlom ijok, na terdahulu pandang, mana pandang ti, apa kan, menganggap penting di mana ji, mana sabqiyah nazar, terdahulu memandang kepada mereka itu makhluk. Na tagantung harapan bacut lam até keu gobnyan, yôh gohlom geubi. Atau watée awai na teuingat teuh, lakée bak Allah. Dor paji Allah geujok melalui jaroe gobnyan. Ka roh teut tapandang gobnyan lé tanyoe. Nyan meunyoe konsep wara' nyang khas, nyan keuwajiban ateueh tanyoe, alla yunila, anala yunilu, alla yunila, bahwa tidak diberi, anala a'ta, bahwa tidak memberi ia akan nafsunya akan sesuatu daripada barang-barang yang datang ia akannya seorang ateueh ini kondisi. Karena untuk uqubah li nafsih, karena untuk memberi ganjaran bagi nafsunya pada sebab memandangnya nafsu kepada anak-anak jenisnya, kepada manusia, anak-anak jenis. Lagée kisah Ayub Hamal serta Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhuma. Wa hiya ma'rufah inda syarih, laisa ma'rufah indi. Ho kan. Jadi, neupeugah, meunyoe tanyoe ka taanggap penting, ka tapandang kepada manusia dalam persoalan rezeki, Boh rezeki tapandang kepada manusia nyan sebelum datang rezeki atau sesudah datang rezeki. Nyan meunyoe menurut konsep war'a khas, ata nyang trok keu tanyoe nyoe, keu tanyoe nyoe, keu tanyoe nyan. Anggap peue jih. Ata nyang trok keu tanyoe nyan, nyan bék tangui keudroe, jok keu ureuëng laén. Nyan meunyoe konsep war'a khas. Inti jih lagée nyoe, meunan na pemberian gob nyang gara-gara pemberian nyan membuat tanyoe menaruh perhatian keu ureuëng nyang bri, kon keu Allah tok-tok, nyan bék pajoh ata nyan. Jok keu gob. Nyan meunyoe war'a khas. Untuk ukubah keu nafsu. Meunyoe nafsu ngon meuheuet that. Cukôp hawa teumi udeueng. Ha. Óh lheueh na ureuëng beutaba sidroe, meurasa lam até terikat keu ureuëng nyan. Oh, sayang i keu lôn, perhatian i keu lôn, laén pané, jeuet meukeungon ngon bini tu. Meunyoe ka trok tingkat nyan, untuk taganjarkan nafsu, bék pajoh, seudeukah gob. Hana ideh kupajoh, kalah kah nafsu, pakon sidroe keuh memandang keu makhluk, kon keu Allah. Nyan ban nyoe war'a khas. Di seulama nyan cara poh nyan, riyadhah kheun. Cara poh mental nafsu tanyoe bék sampai terikat dengan makhluk gara-gara satu pemberian. Cara tapoh jih meunyoe teukeudi lé nafsu tanyoe na memandang kepada makhluk dalam pemberian, baik sebelum datang rezeki atau sesudah datang rezeki, nyan cara tabi ganjaran keu nafsu, bék tacok keudroe ata nyan. Tajok laén lom. Hana ideh kupajoh meunyoe, tajok keu jukor laén. Amban cara. Ya. Bék balih pajoh mi. Susah nyoe balih pajoh mi. Na rumoh taba lom, hai tacok, cok ju, pi tahu tajok keu biken tu. Nyang keu war'a nyan, kana troe. Nyang war'a meuseu ka 2 buleuen ka hawa neuh mi udeueng. Paih na gob jok, watée sang ai jok, meuri até droen terikat ngon ureuëng nyan. Sehingga ada lakée terima kasih, SMS terima kasih, panseb sigoe, trok padum goe. Ha. Nyan watée ka meunan, bék jadeh pajoh keudroe jok keu gob. Ha. Nyan meunyoe war'a khasah lagée nyan. Ha. Mai tu saya balih pajoh mi ulée glé, terus sama langai taba mi lam saboh teun. Apa ni hawa tu? Oh, kan, yang maksud keuneuk peugah lam ibarat nyan. Maka muqtada ini war'a dan yang wajib pada hak adab bahwa tidak memberi ianya seorang akan nafsunya akan sesuatu daripada barang yang datang akannya, arti ini keadaan. Makna datang arti ini keadaan, rezeki yang diinginkan bunoe datang lam kondisi jih memandang penting makhluk dan memandang atau terikat até kepada ureuëng yang memberi nyan, baik sebelum datang rezeki atau sesudah datang rezeki. Kan? Kemudian, alasan pakon karena untuk memberi ganjaran bagi nafsunya pada memandangnya nafsu kepada abna'i jinsih, aneuk-aneuk jeunehnya, anak-anak jenisnya ke manusia. Lagée kisah Ayub Hammal beserta Ahmad bin Hambal. Nyan dah meurumpok lom, oh, iban cerita ni. Awak jih dua gata meurumpok, nyan salah sidroe ureuëng war'a, peue keu Ahmad bin Hambal, peue Ayub Al-Hammal. Nyang sehingga ada geujok nyan, ada geucok mungkin, geujok keu ureuëng laén. Wa hiya ma'rufah dianya, kisah tersebut ma'ruf. Ma'ruf inda syarih. Laisa ma'ruf indana. Wa kama ruwiya 'ani syekh. Hana meurumpok dah, hana peugah. Hana tahan meurumpok, udah peugah, dia salah peugah. Nyang meunan cerita mungkin na dalam kitab Hilyatul Auliya atau kitab Safwatus Safwah. Ha, kitab-kitab nyang cerita tentang keramat-keramat aulia. Mana kitab bak lôn, PDF na, cerita PDF ada bacut. Trip. Meunyoe nyang meurumpok likot atau lam kitab laén lom pernah meurumpok. Kaya na doa kiban cerita. Ha, keumudian jilén. Wa kama ruwiya 'ani Syekh Abi Madin, dan sebagaimana riwayatkan daripada Syekh Abi Madin, semoga ridha oleh Allah padanya, annahu atahu hammalu bikumhin, bahwa sungguhnya Syekh Abi Madin datang akannya oleh kuli pengangkut bikumhin dengan membawa gandum. Hammal nyan kuli pengangkut barang, ureuëng angkut barang. Mendatangi akannya Syekh Abi Madin oleh kuli pengangkut barang dengan membawa gandum. Fanaza'athu nafsuh. Maka dimunazaah, dimubantah-bantah akannya oleh nafsunya Syekh Abi Madin. Geukheun lam até mak jih. Nyang tapané nyan, kacok ju keudeh. Peue tacok ju meujeulaih gohlom, ha, ka meunan. Nyang makna munazaah, bantah-bantah. Wa qalat lahu, dan geukheun lé nafsu, lahu, baginya, Abi Madin kheun lé até keuh, "Ya tara, hai, kaci kalon siat, min aina hadza? Pane lé gandom nyan kan?" Di na trok ureuëng nyang intat gandom kiriman ureuëng, sehingga munazaah até, lam até gobnyan berselisih atau i meutulak-tulak crôn lam até geuh lé Syekh Abi Madin, sehingga ikheun lé até gobnyan bak gobnyan, "Ci ka kalon lé dari pane nyan?" Faqala, maka geuseuôt lé Abi Madin bak nafsu gobnyan, bak diri gobnyan, "Ana a'rafu min aina huwa, ya aduwatallah." Keu nafsu droe, aduwatallah keuh. "Ilôn lôn tunée dari mana dianya gandom nyan, hai musoh Allah." Jadi, karena geutunée pane, mungkin taijok lé toke sabu kadang kah. Wa amara, dan geupeurintah lé Syekh Abi Madin akan sebahagian murid-murid gobnyan, ay yadfa'ahu li ba'dil fuqara, bahwa geuseurah akannya, peue bunoe, gandom nyan untuk sebahagian ureuëng fakir nyang laén. Tujuan jih uqubatan laha, untuk memberi ganjaran baginya nafsu, karena keadaan nafsu melihat makhluk sebelum melihat Allah yang Maha Benar. Jadi, watée trok kiriman gob, deuh ureuëng kirém, kon deuh Allah yue kirém. Nyang hakikat droe nyan ata Allah bri melalui jaroe si pulan. Tengok kon, hana trok keu Allah, nyan kiriman Teungku Pulan. Malah tapeugah-peugah lom bak ureuëng, teuingat geuh bati keu lôn, geukirém kiriman keu lôn, pulang menjelang uroe raya. Pengertian that geuh nyan, hana payah tapeugah, han muphom keadaan. Ha, tapeugah-peugah lom bak ureuëng, teuingat keu Allah di, padahai Allah nyang kirém. Hana meuteuingat pih ata lheueh tameulakée doa lam seumayang duha beumudah raseuki. Lheueh tameudoa lam seumayang duha mudah raseuki, cok uroe trok ureuëng nyang intat seudeukah u rumoh. Nyang padahai doa tanyoe geuteurimong lé Allah bunoe watée duha. Pih hana teuingat dilée keu Allah. Nyang deuh ta-eu makhluk. Nyan kheun ru'yah khalqi qablal haq. Karena memandang makhluk sebelum memandang al-haq. Awai teuingat keu makhluk. Jadi untuk geuganjar nafsu gobnyan, bék biasa lagée nyan, lam rangka riyadhah kheun, maka hana jadeh geuteurimong keudroe, geujak jok keu ureuëng laén. Nyan ata hana pasti hareuem, enteuk berarti geujak jok ata hareuem keu ureuëng fakir kon. Meunoe keu contoh sagai. Nyan ata hana pasti hareuem, ata haleue. Tapi saat geuteurimong gobnyan, lam até gobnyan, jiwa gobnyan memandang kepada ureuëng bri, kon kepada Allah. Ha, kan? Wa qad qila, dan sungguh dikatakan orang lom, "Ahallul halal ma la yakhtur laka ala bal." Yang paling haleue ata haleue, barang yang tidak terlintas, tergores bagi kamu ala balin. Balin nyan hati atau pikiran. Ata nyang hana terlintas ateueh pikiran nyoe, nyan keuh ata nyang paling haleue. Meunyoe terlintas lam pikiran dari mana, siapa yang memberi, ya, nyan mantong hana paling haleue. Haleue tapi hana paling haleue. Nyang paling haleue hana terlintas sapeue lam até teuh watée trok ata nyan. Hana teuingat keu soe, soe nyang bri, hana teuingat teuh pakon ibri. Nyoe teuingat teuh soe nyang bri, teuingat teuh pakon ibri, pulom ibri nyan kana gara meujasa tanyoe ngon ureuëng nyan meuseu. Ha, nyan berarti hana paling haleue kira. Wala sa'alta fihi ahadan, dan yang paling haleue lom, barang yang tidak pernah engkau minta padanya seorang pun, baik perempuan maupun laki-laki. Hana pernah tameulakée. Hana pernah tameulakée bak ureuëng trok ata nyan. Nyan nyang paling haleue. Lheueh trok pih hana taanggap saboh hal yang luar biasa, pih biasa mantong nyang raseuki Allah bri. Han sampai meuikat jasa deungon ureuëng nyan. Jeuet takheun ilôn hana ulakée bak droeneuh. Lakée bak Allah, ma Allah geujok meulalu jaroe droeneuh. Peue droeneuh nak tasung-tasung lôn, nak peugah-peugah, si Allah na droe kubantu uroe raya baroesa. Jeuet takheun na, tapi meunyoe ka awai talakée, hana pat kheun. Ka awai talakée, kabi hai mutang, kabi seudeukah bacut nyoe han uroe raya ikeue. Meudeh ka ibi, jeuet tasung singoh di umon-umon kheun. Nyoe tanyoe tameulakée bak Allah, watée geujok, berarti Allah geujok meulalu jaroe jih. Hana meudaleh ngon tanyoe. Di keu meurang apu, jeuet takheun ilôn hana ulakée bak droe, pakon hana ulakée. Ma Allah geujok bak jaroe droe. Ma tanyoe hana lé kabeh, boleh lakée pulang, lakée pulang bak Allah tu, lakée pulang bak lôn. Ha, jeuet takheun lagée nyan. Tapi meunyoe na pernah talakée, meunan jeuet takheun. Wa qad saraha bihadzal ma'na alladzi dzakarnahu, dan sungguh geutasreh, geupeujelas dengan ini maksud yang telah kami sebut akannya di atas, wa audhaha, dan geupeujelas akan tujuan yang kami kasat akannya tujuan oleh Syekh Tarikat. Na sidroe syekh dalam bidang tarikat sufi, lagi gobnyan imum ahli hakikat, Nyang ada gobnyan daripada kelompok mutaakhirin. Nan gobnyan Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi. Semoga ridha lé Allah padanya. Innahu, maka bahwa sungguhnya Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi berkata ia, "I'lam, ketahui olehmu, annal war'a la yakunu bainaka wa bainal khalqi nisbah fi akhdhin au ata au qabul au rad." Ketahui olehmu bahwa sungguh war'a, bahwa tidak ada di antara kamu dan di antara makhluk itu hubungan atau nisbah, baik pada ambil, pada beri, pada kabul, pada penolakan. Dan bahwa adalah terdahulu bagi Allah. Wa ayyati ilaihi tahiran min jami'il asya. Dan dianya Allah, dan dianya war'a itu bahwa datang, puan. Dianya Allah, ya. Dianya Allah itu bahwa mendatangi ianya Allah kepadanya, seseorang akan yang suci. Oh, depo. Bahwa war'a, ya. Bunoe nyang geukheun war'a bahwa tidak ada antara kamu dan antara makhluk nisbah. Hana nisbah sapeue bak cok. Makna hana nisbah bak cok, hana takheun nyoe ata nyoe lôn cok lé Teungku Pulan. Atau hana nisbah bak bri, bak i'ta, ata. Hana tapeugah nyoe ata nyoe tageubi lé Teungku Pulan. Tapi kiban cit, nyoe ata nyoe lôn cok dari Allah, ata nyoe tageubi lé Allah. Ha, hana tapeugah nyoe ata nyoe ata lôn teurimong dari Allah, atau ata nyoe ata geurat lé Allah. Rat nyan, kabul tanyoe nyang cok, rat jok, rat makna dafa', rat makna tulak. Ha. Ya, rat utang nah, rat utang ya, bayeue utang ni. Nyan makna beubèk na nisbah antara tanyoe dan makhluk. Kemudian bahwa adalah sabeku lillah terdahulu, makna terdahulu, taharap barang kapeue beuawai keudeh keu Allah lé, bèk awai bak makhluk dudoe baru tinggai keu Allah. Jadi, keu meunan pane ya tageujok Teungku Pulan. Teungku Pulan pane, hai ka geujok lé Allah, dudoe bak Allah. Beuphon ju langsong keu Allah. Wa huwa ayyati ilaihi tahiran min jami'il asya' wal ilmi wal amal. Dan dianya puan. Usabku lillah. Dianya war'a, bahwa datang ianya sesuatu kepada seseorang hal keadaan suci daripada seluruh asya. Watèe datang sesuatu nyan beulam keadaan suci daripada seluruh asya, hana nisbah-nisbah sapeue. Dan suci daripada ilmu dan amal, hana buet sapeue dan hana pengetahuan sapeue pih. Atau datang seseorang kepada Allah, mangat cocok ngon kama kalau keu, ha. Meunan dah. Dianya war'a itu bahwa, ha, cok simpulan makna war'a likot nyoe, bahwa datang seseorang kepada Allah dalam keadaan suci daripada seluruh sesuatu dan daripada ilmu dan amal. Lagèe geupeugah keudroe lé Allah Taala, "Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah." Sungguh kamu, kalian mendatangi kami dalam keadaan sendiri-sendiri, sebagaimana kami ciptakan akan kamu pada permulaan kali. Watèe geucipta tanyoe kon sidroe teuh. Watèe geucipta tanyoe gohlom na buet sapeue, watèe geucipta tanyoe gohlom na pengetahuan sapeue. Meunan cit tatawoe keu Allah, beulagèe nyan cit, beusuci daripada seluruh asya, dan bèk na amal dan bèk na ilmu. Nyoe kon makna bèk na ibadat, bèk salah muphom. Maksud jih watèe taharap sesuatu bak Allah, bèk karena takalon amal, perbuatan. Bèk karena na takeutahui sipeue-peue. Maksud makna ilmu inoe, watèe na pemberian barang kapeue, tateupeue watèe nyan tageujok ngon pulan, nyang geujok nyan gara-gara pulan, misalnya. Bèk na ata nyan. Beumurni, lagèe geuciptakan tanyoe lé Allah lam keuadaan furada, tunggal, sendiri, hana sapeue-sapeue bak tanyoe. Meunan kheueh tawoe keu Allah keudeh dengan bersikap war'a pun lam keuadaan suci pada seluruh asya. Nyan war'a kha nyan. Nyan kira-kira ni. Wa qala aidan, dan kheun soe lom meunoe, kheun Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi pula, "Al-wara'u alla yakhturar rizqu bil bal," bahwa tidak terlintas rezeki dalam hati. Awak lom ni meutingat tapi bèk. Kon bèk tingat ijok lé ureueng, meukeue rezeki ju bèk tingat. Jadi nyang war'a khas, war'a sempurna, yaitu bahwa tidak terlintas rezeki dalam hati. Wala yakun bainahu wa bainahu nisbah, dan tidak ada antaranya seorang dan antara rezeki itu nisbah, tidak nisbah pada tahsil, tidak nisbah ketika mubasyarah. Tahsil, mengupayakan untuk mendapat rezeki, nyan tahsil. Mubasyarah watée saat, peurokon geutanyoe ka mubasyarah langsung di. Mubasyarah berarti, peue terjemah mubasyarah apa? Bahwa tidak ada di antaranya seorang dan rezeki nisbah. Tidak ada nisbah ketika mencari dan tidak ada nisbah ketika mendapati. Ya, dapat aju. Sebab dia kata rumpok kana sajan, dia kana sajan kan mubasyarah. Ha. Makna-makna munasabat bayi yatim. Pakon bubek na nisbah antara tanyoe dan rezeki, baik ketika tahsil, ketika tacari rezeki ataupun ketika tadapati, li'annahu la yadri, karena seorang tidak mengetahui adakah sempat makan ia dari rezeki tersebut ataupun tidak. Deh nyoe peugah rezeki dah, hék kumita. Nyoe rezeki hék kumita keudroe. Ha, nyoe rezeki lôn. Mana ke rezeki lôn dah pajoh malam? Kalau nyan nampak pajoh, dengan dah kubah, iji pancuri ni malam. Tahu ka tutong rumoh. Ha, karena bahwa seorang tidak mengetahui adakah sempat makan ia ataupun tidak. Wa qala aidan, dan kheun Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi lam, "Al-wara'u alla tataharrak wa la taskun illa wa tarallah fil harkah wa sukun." Nyoe ka tinggi laju. Hai gobnyan mantong imum ahli hakikat meunoe. Bermula wara' itu bahwa tidak kamu bergerak dan tidak kamu tetap kecuali kamu lihat Allah dalam gerak dan tetap. Gerak dan tetap nyoe deuh Allah, hana deuh droe teuh. Jangankan makhluk laén, meudroe teuh tan deuh. Nak ngiak wara', di kali wara' bak rezeki tok. Trok bak gerak dan tetap tanyoe beudeuh Allah tok, bék deuh makhluk. Fa idza ra'a Allah, maka apabila dilihat oleh hamba akan Allah, hilanglah harkah dan sukun, keukai ia serta Allah. Gobnyan geugerak langkah, meugerak langkah droe hana deuh lé, nyang deuh Allah tok. Sehingga meujak di bawah alam sadar nyan. Meujak ju meusaboh nyan, tapi ka geulindong lé Allah. Nyang kadang geukoh krung meugeutée dan lé, sabab gerak gobnyan hana deuh kalon lé gerak, ka deuh kalon Allah tok. Sehingga karena ka deuh Allah tok, ha, maka geuseulamat lé Allah, teugeulingkeue krung, teujak ju teu ié kan. Ha. Teugeujak lé apui, teugeujak tanoh biasa, karena ka geuseulamat lé Allah. Hana deuh lé apui, jangankan apui, meugerak langkah droe hana deuh lé. Nyang deuh Allah tok. Ha, nyang ka trok makam fana. Maka apabila melihat akan Allah, hilanglah harkah dan sukun dan keukai ia serta Allah. Maka bermula harkah itu zarfun, wadah bagi apa yang ada ia dalamnya harkah. Dalam harkah nyan na Allah. Gerak langkah, tetap langkah, nyan wadah inan na Allah. Tapi laisa kamitslihi syai'un. Hana maksud hulul. Keuneuk peugah lam gerak nyan inan na deuh Allah. Zarfun kan wadah pluek. Ha. Nyan tasurah sagai, tapi kon maksud untuk hulul. Lam gerakan dan tetap gobnyan, inan na Allah. Gerak dan tetap nyan zaraf sagai. Inan na Allah, tapi kon Allah istiqrar dalam zaraf dan dalam pluek tu, dalam gerak dan tetap. Kon meunan makna jih. Ini peugah teubayang Allah, teuingat keu Allah, teugeukalon gerak dan geulakukan tetap. Nyan makna fal harkah zarful lima fiha. Ma fiha keu Allah. Maka bermula gerak itu wadah bagi barang yang ada dalam gerak. Ma yang ada dalam gerak keu Allah. Sebagaimana peugah lé ba'dhuhum, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fih." Tidak aku lihat sesuatu apa saja kecuali aku lihat Allah dalamnya apa saja itu. Ha. Nyan baru dia kalon kantong deuh Allah, ma fi jaibi illallah. Ha, lam keh bajée lôn Allah. Ha, nyang peugah lom pulom tena ureuëng tanyong Allah hana deuh sapeue bak lé. Ya cerita Ibrahim Khawas, teugeujak Zinnun Al-Misri kan. Teutok-tok pintoe na Ibrahim Al-Khawas dalam, hana, Allah hana kan. Nyang keu nyan meunyoe ureuëng ka fana. Sabab peue nyang kalon mantong Allah. Ka. Nyang kita peugah lagée meunan nah. Ha, tengok nyang na dalami. Fa idza ra'a Allah dhahabatil asya, maka apabila melihat ianya hamba akan Allah saja, hilanglah segala sesuatu. Jadi mandum lenyap, hana lé laén. Nyang geukheun fana. Fana baqa billah. Fana fillah, baqa billah. Makna fana fillah, fana lenyap alam-alam laén, até gobnyan ka tertuju pada Allah tok, baqa billah atau ma Allah. Keukai gobnyan serta Allah. Wa qala aidan, kheun Al-Mahdawi pula bunoe, puan, ajma'al ulama ala annal halal mutlaq ma akhadha min yadillah. Sepakat ulama-ulama tasawuf, ha, arti bahwa sungguh yang haleue secara mutlak, nyang laén haleue nasabi kheun. Nyoe haleue mutlak, haleue secara mutlak. Itu barang yang diambil oleh seorang daripada jaroe Allah bisukutil wasa'it, dengan meniadakan perantara. Ata nyang tacok langsung hana perantara-perantara, nyan nyang haleue mutlak. Nyang laén kon haleue mutlak, haleue nasabi. Wa hadza maqamut tawakkul, ini makam tawakal. Karena itu, karena ini geukheun lé Banzum, al-halal huwal ladzi la yansallah fih. Bermula haleue itu perkara yang tidak lupa seseorang akan Allah padanya. Ata nyang hana tuwoe dikeue Allah bak sesuatu nyan, nyang kian nyang haleue murni. Ila ghairi hadza, hingga laén ini daripada ibarat-ibarat yang geutakbir lé para ulama bunoe biha, li ba'dhuhum biha, dengannya ibarat. Yang ada ibarat-ibarat nyan fi hadzal makna, pada ini maksud. Saboh substansi jih, membeda lafaz sagai. Wa qala ba'dhu hadhihi taifah, geukheun lé sebahagian ini kelompok ulama sufi, al-abid kulluhum ya'kulun arzakahum. Bermula hamba-hamba Allah, nyoe tingkatan hamba, kon tingkatan ureuëng ka trok makam arif. Bermula tingkatan hamba-hamba Allah, mamandum mereka itu pajoh akan rezeki mereka itu. Kemudian berbeda mereka itu pada musyahadah. Mandum tanyoe makhluk na pajoh rezeki. Ada ureuëng aulia Allah na pajoh rezeki cit, hamba biasa pajoh rezeki, hamba sairun atau muridun pajoh rezeki, hamba wasilun pih na pajoh rezeki. Yang beda pat? Pih na pajoh rezeki. Yang beda pat? Ha. Ni fil musyahadat. Berbeda mereka itu pada musyahadat. Apa yang nampak ketika makan rezeki, itu yang beda. Faminhum, maka sebahagian mereka itu hamba, may ya'kulu rizqah bizillin. Orang yang makan akan rezekinya dengan menghinakan diri. Baru na pajoh rezeki, pih hina droe lé. Jak meugadée, jak bak SPBU, jak rata keudée, pih hina droe lé bak manusia, baru pajoh rezeki. Wa minhum may ya'kulu rizqah bi imtihan. Sebahagian mereka itu hamba, orang yang makan rezekinya dengan bekerja. Ada kerja, ada rezeki. Tidak ada kerja, tidak ada rezeki. Ada kerja, ada makan, tak ada kerja, tak ada makan. Nyan imtihan. Imtihan ittikhadhu mihnah. Ittikhadhu mihnah. Mihnah nyan kerja. Wa minhum may ya'kul rizqah bintizar. Sebahagian daripada mereka itu hamba, orang yang makan akan rezekinya dengan menunggu. Preh-preh. Ha? Preh trok ureuëng. Wa minhum, sebahagian mereka itu orang yang makan rezekinya dengan mulia, bila mihnah wala intizar wala zillah. Hana payah kerja, hana payah preh dan hana payah peuhina droe. Peuet macam. Na ureuëng pajoh rezeki dengan sifat mulia, na ureuëng pajoh rezeki dengan menghinakan dulu kepada makhluk, na pajoh rezeki dengan cara hasil kerja, na pajoh rezeki dengan menunggu. Keupeunyata teuk saboh-saboh. Ammal ladzina ya'kuluna arzaqahum bidzillin fassu'alu. Adapun orang-orang yang makan mereka itu rezeki mereka itu dengan cara kehinaan, maka orang-orang yang meminta-minta. Kon soal, su'alu. Jamak daripada sa'ilun. Sa'ilun su'alu, tasydid. Fu'alun, su'alu. Bèk su'alu, su'alu permintaan, su'alu orang yang meminta-minta. Jadi ureuëng nyang pajoh rezeki dengan payah peuhina droe ilée, nyang keu ureuëng minta-minta, ureuëng meugadée. Yasyhaduna aidiyal khalqi. Melihat oleh mereka itu akan yang dimiliki oleh makhluk, kalon bak jaroe ureuëng. Fayadzilluna lahum, maka geupeuhina droe oleh mereka itu bagi mereka itu makhluk. Ammal ladzina ya'kuluna arzaqahum bimtihan fasunna. Adapun orang-orang yang makan mereka itu rezeki mereka itu dengan cara bekerja, fasunna, maka buruh atau pekerja. Ureuëng kerja, kuli bangunan, kuli bulong, kuli jalan, macam-macam lah kuli tu. Nyan ureuëng-ureuëng nyang kerja, nyan berarti pajoh rezeki ureuëng nyan dengan cara imtihan. Ada kerja, ada makan, tak ada kerja, tak ada makanan. Sunna, ya'kulu ahaduhum rizqahu bimihnah. Makan mereka itu, salah satu mereka itu akan rezekinya dengan bekerja wa kaddin, kaddin kerja keras. Nyang mihnah hana keras, ha? Kerja lembek, pih hana ikheun. Ha? Nyang kaddin nyang kerja keras. Pih beuna kerja keras lé baru na peue pajoh. Hana kerja keras, hana peue pajoh. Nyang kelompok nyang kedua. Ammal ladzina ya'kuluna arzaqahum bintizar fatujjar. Adapun orang-orang yang makan mereka itu rezeki mereka itu dengan menunggu, maka para peniaga, ureuëng meukat. Yantadhiru ahaduhum nafaka sil'atih. Ha, menunggu oleh salah satu mereka itu akan nafaka. Nafaka nyan, nafakati sil'ah, nafakan makna jih kasura tullabuha, banyak penuntut, banyak pengunjung. Menunggu oleh salah satu mereka itu akan orang yang mengunjungi barang dagangannya. Ya, makna nafaka. Nafaka, kasura tullabuha, banyak pengunjung barang dagangan. Teutameukat le ureuëng trok, le ureuëng kunjung bak keudè tanyoe. Jadi tanyoe ureuëng meukat, ureuëng preh rezeki ngon cara preh. Ureuëng kira-kira geuteupeue lé mereka itu. Ha, nyan. Maka lam hadis ureuëng nyan nyang na pernah tabaca, nyang Allah ka geucinta sidroe manusia, sidroe hamba nyang ka jeuet keu wali, adalah pendengarannya itu pendengaran Allah, penglihatannya penglihatan Allah, tangannya tangan Allah, kakinya kaki Allah. Nyan maksud nyan peugah. Di semua apa saja Allah yang kontrol, remote idéh bak Allah. Droe geuh hana lé geupiléh sapeue, droe hana berkehendak sapeue, hana teumikir sapeue, hana geumarit sapeue, hana geupeubuet sapeue, hana geujak taho, hana. Hana geujak taho, geujak na, pi kon lé jak droe geuh. Dan hana gerak untuk beramal sapeue lé gobnyan, untuk peubuet sapeue. Kecuali mandum nyang gerak dan jak dan lain sebagainya meunoe dengan Allah dan untuk Allah. Hujima bihim al-ilmu ala haqiqatil amri. Hujima nyan ghuliba nyan, dikerasi. Atau hujum na makna diserbu. Hujima telah dikerasi dengan mereka itu akan pengetahuan atau hakikat perkara. Ureuëng nyan ka trok ilmu nyan trok bak hakikat perkara, trok bak nafsul amri keudéh. Fahum mujma'una fi ainil jam'i, maka mereka itu dihimpunkan pada ain jamak. La yatafarraquna fi ma huwa a'la wala fi ma huwa adna. Tidak berserakan mereka itu pada perkara-perkara yang dianya itu lebih tinggi dan tidak pada perkara yang dianya itu rendah. Jadi ureuëng nyang ka trok makam hakikat nyan ka meuhimpon bak saboh kumpulan, hana meusiseu, hana meusipreuk ureuëng nyan bak ata nyang tinggi dan hana bak ata nyang rendah. Jadi sama misi, sama misi fokus bak saboh teumpat, yaitu dengan Allah dan untuk Allah, hana lé berserakan bak perkara nyang tinggi atau bak perkara nyang rendah. Nyang ka tinggi laju pembahasan. Perkara tinggi, perkara rendah. Peue wara'a tinggi, wara'a rendah. Jadi ureuëng nyang ka trok mengetahui hakikat perkara, ureuëng nyan ka meusaho bak saboh perkumpulan, hana lé berpisah-pisah bak perkara nyang tinggi dan hana lé berbeda-beda bak perkara nyang rendah. Hana geukalon rendah ngon tinggi lé, sabab ka ilmu ateueh hakikat perkara. Kebalikan jih, ho keu jih, wa amma adnal adna, adapun yang rendah dari yang rendah. Nyan berarti ureuëng nyang mantong rendah dari yang rendah lom, gohlom hakikat, gohlom mengetahui hakikat sesuatu. Fallah yuwadhi'uhum anhu sawaban liwar'ihim ma'al hifzi lim manazilati syar'i alaihim. Maka Allah geutauzi, ya geutauzi geubagi. Tapi lam kitab nyang na ta'liq, idéh ibu makna man'ah, wazza'ah man'ah. Makna yuwazzi'u dari wazza'ahu mana'ahu, nah, mencegah. Yuwazzi'uhum yamna'uhum makna jih, mencegah. Lé item makna mencegah. Maka Allah mencegah akan mereka itu ureuëng nyang rendah wara'a bunoe, nyang geucegah nyang datang daripada Allah akan pahala, karena wara'a mereka itu beserta menjaga bagi derajat-derajat syarak yang ada di mereka itu. Pi paih tauzi geubi. Adapun adna-adna, maka Allah geutauzi. Tauzi geubagi, geukisét. Geubagi akan mereka itu dari Allah akan pahala untuk wara'a mereka itu beserta beuna menjaga bagi segala derajat-derajat syarak di mereka itu. Nyan meunyoe ureuëng tingkatan wara'a paling rendah dari yang rendah. Jadi tingkatan derajat-derajat agama atau syarak na geujaga, geupeutimang. Ya Allah geubi pahala keu ureuëng nyan karena wara'a ureuëng nyan. Nyan payah geujaga derajat-derajat syarak. Meunyoe ureuëng bunoe karena ka mengetahui hakikat suatu, amal ureuëng nyan amal billah lillah. Kadang-kadang tingkatan-tingkatan nyang na bak lahé syarak hana geupeubuet lé. Ya kan? Hai aulia-aulia ka trok makam hana taeu, kadang-kadang ka hana seumayang, taeu cara lahé hana seumayang. Ha, nyan berarti ka hana peubuet lé manazil, manzilah-manzilah syarak nyang kewajiban ateueh ureuëng nyan. Nyan meunyoe ureuëng adena-adena, teutap man ureuëng nyang adena-adena, berarti ureuëng nyan geubi lé Allah pahala karena wara'a ureuëng nyan, tapi geujaga beserta na geujaga bagi derajat-derajat syarak nyang kewajiban ateueh ureuëng nyan. Wa man lam yakul li ilmihi wa amalihi mizan. Nyan dalam kitab laén miras kon mizan. Orang yang tidak ada bagi ilmu dan amalnya itu pusaka, nyan miras. Nyan mizan nanti ukuran atau timbangan. Maka orang tersebut terhijab dengan dunia atau dipupalingkan dengan dasar dakwaan sendiri, peugah droe ka trok, kon ubé buet. Jadi ureuëng nyang ilmu dan amal gobnyan hana timbangan atau ilmu dan amal gobnyan kon warisan dari Allah, nyan berarti nyan terhijab dengan dunia, han trok keu Allah. Atau tapeureulée geupeugah droe ka wara'a ka trok bak hakikat, nyan masruf bidakwa kheun. Dipupalingkan nyan dasar dakwaan nyan peugah droe ka trok. Wa mirasuhu, bermula warisan nyan ta'azzud li khalqi. Ta'azzud keras bagi makhluk. Peubangga-bangga droe bak makhluk, istikbar, peuteukabur droe ateueh misilnya, misil ti bak manusia-manusia laén. Ureuëng nyang wara'a gobnyan hana trok tingkat ilmu ateueh hakikat peukara, nyan biasa ta'azzud li khalqi, bangga-bangga droe bak makhluk agai. Bangga-bangga droe makhluk, peuhayeue-hayeue droe bak ureuëng-ureuëng seumisil gobnyan. Wa dallah, dan ureuëng nyan dallah, dallah beutôi nyan. Kon na aleh keudai. Dallah. Menunjukkan ateueh Allah dengan amalnya. Makna jih iktimad ateueh amal. Untuk trok kepada Allah, ureuëng nyan iktimad ateueh amal. Nyan makna dallah ateueh Allah dengan amal. Maka ini tipe, ini model hana mendapat warisan dari Allah tentang amal gobnyan, sehingga gobnyan terhijab dengan dunia. Warisan gobnyan hanya membangga-banggakan diri dengan makhluk dan menyombongkan diri dan menganggap untuk sampai terpetunjuk ateueh Allah, iktimad ateueh amal. Ini adalah kerugian yang nyata dan bermula melindung dengan Allah yang Maha Agung daripada demikian. Wal aqyas, nah, bermula ureuëng-ureuëng nyang cerdas, yatawarrauna an hadzal war'i. Geupeulihara droe, geupeuwara'a droe lé mereka itu daripada ini wara'a. Wa yasta'idzuna minhu, dan geumeulindong lé mereka itu nibaknya ini wara'a. Nyan model-model wara'a adeuna-adeuna nyoe. Nyan lé ureuëng-ureuëng nyang aqyas, nyang cerdik, geujaga droe. Termasuk dari wara'a. Jadi ureuëng wara'a geujaga droe dari wara'a lom. Kata oi, makna jih ureuëng nyang cerdik geujaga droe pada wara'a tingkat adeuna-adeuna meunoe. Wa yasta'idzuna minhu, dan geulindong droe nibak, lakée lindong nibaknya wara'a model meunan. Wa man lam yazdad bi ilmihi wa amalihi i'tikaran li nafsihi wa iftikaran ila rabbih wa tawadhu'an li khalqih fa huwa halikun. Orang yang tidak bertambah dengan ilmu dan amalnya akan menganggap hina bagi dirinya dan hajat kepada Tuhan dan tawadhu bagi makhluknya Tuhan, maka orang tersebut binasa. Subhana man qata'a katsiran minas salihin bisilaihim an maslahatihim, kama qata'a katsiran minal mufsidin bifasadihim an mujidihim. Maka alangkah sucilah Allah yang memutuskan ianya Allah akan kebanyakan daripada orang-orang saleh dengan sebab saleh mereka itu daripada perkara-perkara maslahat mereka itu. Maslahatihim yang betul. Sebagaimana geukoh lé Allah akan kebanyakan daripada ureuëng-ureuëng yang perusak dengan sebab kerusakan mereka itu jauh daripada pencipta mereka itu, mujid. Jadi Allah, ureuëng-ureuëng nyang saleh nyoe dengan sebab silah geukoh daripada perkara-perkara yang membuat maslahah keu ureuëng nyan di dunia. Hana terikat ngon perkara-perkara yang menguntungkan kepada ureuëng-ureuëng nyan. Boh maslahah di dunia atau maslahah akhirat. Karena tujuan akhir ureuëng nyan Allah Taala, kon maslahah, kon syurga. Lagée geukoh kebanyakan ureuëng-ureuëng paset, dengan sebab paset ureuëng nyan jauh daripada mujid, tukang peuijat mereka itu, tukang jadi mereka itu, itu Allah. Fasta'in billah, maka lakée lindong olehmu dengan Allah, innahu huwas samiul alim, sungguhnya Allah itu Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Qala kheun, tau kheun noh. Ibnu Athaillah, ya kan? Haba Ibnu Athaillah lam kitab Lataiful Minan, geukopas lé Teungku Ibnu Abbad keunoe lam kitab Syarah Hikam. Dikheun Ibnu Athaillah, "Fanzur, coba perhatikan olehmu. Fahimakallah, semoga geubri pemahaman akan kamu oleh Allah, sabila auliyaih, akan jalan aulia-aulianya Allah. Wa manna alaika bimutaba'ati ahibbaih, dan semoga geubri anugerah lé Allah di atas kamu dengan mengikuti kekasih-kekasihnya Allah. Akan peue perhatikan, akan ini war'a yang disebut akannya lé Syekh. Semoga ridha lé Allah padanya. Hal kana yasilu fahmuka ila misli hadzan nu' minal war'i? Adakah sampai pemahaman kamu kepada misal ini nu' pada war'a? Peue na trok pemahaman tanyoe kepada war'a yang tingkat khusus? Mata geupeugah nyoe dak hai timuphom dulu. Ala tara, adakah tidak engkau perhatikan akan ucapan Syekh, qad intaha bihim al-war'u ilal akhdhi minallah wa anillah wal qauli billah wal amal lillah wa billah wa alal bainah wadhihah wal basirah faikah? Adakah tidak engkau perhatikan akan ucapan Syekh bunoe, sungguh sampai dengan mereka itu oleh sifat war'a kepada mengambil dari Allah dan dari Allah, mengucap dengan Allah, beramal untuk Allah dan dengan Allah, ateueh bukti yang jelas dan mata hati yang melebihi. Maka ini merupakan war'a para abdal dan siddiqin. Kan war'a orang-orang yang terputus jauh daripada sampai ke Allah. Yang mana war'a-war'a orang yang terputus daripada sampai ke Allah, nasya'a, timbul karena brok zan dan dighalabah, didominasi lé angan-angan. Nyoe war'a tanyoe karena brok zan, di ban brok zan lah tapeuwar'a. War'a droe teuh. Ha, brok zan dan ghalabah waham. Hai meutuah jih meunoe, peue brok zan keu Allah, peue brok zan keu manusia. Nyang gara-gara nyan war'a. Hana taharap bak manusia, hana taharap nyang Nabi. Taharap that. Keunan keu lé ureueng ah. Alah, hana taharap bak ureueng. Taharap manusia hana tapeue that, karena brok zan dah. Atau bisa jadi makna brok zan, brok zan keu Allah. Sehingga takot nyoe hana talakée teuh hana geubeutrok. Hana talakée manusia takot hana teuh. Ini karena didominasi lé angan-angan, lé waham. Dan timbul war'a munqati'in daripada brok zan. Nyoe war'a lagée model bahasa nyoe war'a tingkatan tinggi that that nyan. Ngetop, top market top. Ha, di war'a top market top. Di war'a para abdal dan siddiqin kan war'a munqati'in, orang-orang terputus yang timbul war'anya daripada brok zan dan ghalabah waham. Di war'a karena didominasi lé waham. Waham hana trok tingkat syok pih, di bawah syok lom. Intaha, habéh ianya kalam Syekh nyan. Innama auradna hadzihil ma'ani hauna, hanya saja kami datangkan akan ini ma'ani, ini maksud-maksud bunoe di sini, tatmiman lil faidah, karena untuk menyempurnakan bagi faedah yang berhubungan dengan kalam sahib kitab Tanwir. Itu kalam pemilik kitab Tanwir Ibnu Athaillah. Min kaunil war'i, pane kalam nyan daripada keadaan war'a itu berlawanan bagi tum'a. Rupa jih war'a yang berlawanan dengan tum'a, yaitu war'a khusus, kan war'a greng, kan war'a tingkat zahir. Wa sayati mazidu bayanin, dan lagi akan datanglah tambahan penjelasan, fiha, padanya faedah nyan, fi maudhi', pada tempat lain yang lebih cocok nibak ini tempat. Na ukeue enteuk lom, beuet laju, na meurumpok enteuk ukeue penjelasan yang lebih lom, yang sesuai ngon kalam hikmat. Inoe kira hana that sesuai keu bahasa nyan. Na ukeue enteuk bak tempat lain yang lebih munasabat daripada ini, ketika kheun Teungku musannif, "La tamuddanna yadaka ilal akhdhi minal khalaiq." Janganlah sekali-kali kalian ulurkan tangan untuk menerima pemberian daripada makhluk. Menerima pemberian makhluk dengan keyakinan itu berasal dari Allah, boleh-boleh saja. Jadi yang dilarang, jangan sekali-kali kalian ulurkan tangan untuk menerima pemberian dari makhluk. Tetapi, terimalah pembagian daripada makhluk dengan keyakinan itu berasal dari Allah. Bék iktimad ateueh makhluk, tanpa nazar dan ru'yah kepada makhluk. Nyan lam kalam hikmah ukeue enteuk, "La tamuddanna yadaka," jangan sekali-kali kamu ulurkan tanganmu kepada menerima atau mengambil minal khalaiq, pada makhluk. Hingga akhirnya, "Fanzur fih," maka perhatikan olehmu, fihi, padanya tempat di sana. Tideh enteuk na jelaskan lom tentang makna war'a yang sempurna atau war'a yang khusus. Habéh nyan. Wallahu a'lam. Nah, mungkin dari doa lam bahasa Indonesia nyoe sedikit jih mewakilkan ata nyang ka lheueh tapelajari lam hikam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا، ويسر به أمورنا، وعظم به أجورنا، وحسن به أخلاقنا، ووسع به أرزاقنا، ونور به قبورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولمشايخنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا، وانطلق به لساننا، وقو به عزمنا، واستعمل به أبداننا بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا، فاردده عند احتياجنا إليه ولا تنسنا به أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعاء لا يسمع، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل مستقر العلم النافع قلوبنا، ومستقر أربابه ديارنا. اللهم اجعل مستقر المعرفة بالله قلوبنا، ومستقر أربابها ديارنا. اللهم ثبتنا على الحق فيما نقول، وثبتنا على الحق فيما نفعل، وثبتنا على الحق فيما نعتقد. اللهم ألهمنا علما نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك، وارزقنا اللهم بلاغة فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين وسرعة إلهام الملائكة المقربين. وأكرمنا اللهم بنور العلم وسرعة الفهم، وأخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح لنا أبواب رحمتك، وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم لا تجعلنا من المتكبرين، واجعلنا من الساجدين لوجهك الباكين من خشيتك. اللهم أكرمنا بطاعتك ولا تهنا بمعصيتك. Ya Allah, jadikanlah kami yang hadir pada majlis ilmu ini, yang mengikuti majlis ilmu ini, baik secara langsung ataupun melalui siaran-siaran, dan jadikan juga kepada isteri kami, orang tua kami yang telah merelakan kami mengikuti halakah ilmu, majlis ilmu ini selama bulan Ramadan. Jadikan, ya Allah, kami orang-orang yang bersyukur ketika mendapat nikmat-Mu. Dan janganlah kami termasuk orang yang sadar dengan nilai nikmat-Mu ketika nikmat tersebut telah lepas dari tangan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tumbuhkanlah keikhlasan dalam setiap amalan kami, dan sucikanlah niat kami. Tujuan dan maksud dari perjalanan hidup ini yang tidak lain adalah untuk menggapai ridha-Mu semata. Ya Allah, janganlah Engkau jadikan kami hamba yang tidak merasa sedih ataupun menyesal apabila telah kami tinggalkan yang Engkau perintah dan melakukan yang Engkau larang. Ya Allah, hiasilah pergaulan kami dengan hamba-hamba-Mu yang saleh, hamba-hamba-Mu yang benar-benar mengenal-Mu, sehingga kami termasuk dari golongan mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau biarkan kami tenggelam dengan pujian-pujian dari makhluk-Mu, yang padahal semua pemberian-Mu, ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau jadikan kami orang yang selalu menginginkan sesuatu, padahal Engkau tidak menghendakinya, ya Allah. Juga janganlah Engkau biarkan hati yang lemah ini berburuk sangka pada-Mu, apabila harapan dan keinginan tidak kunjung tercapai. Ya Allah, berikanlah yang terbaik kepada kami. Apabila Engkau menolak permintaan kami, maka tolaklah sebab penolakan itu pemberian-Mu yang terbaik untuk kami. Karena kami yakin Engkaulah yang lebih mengerti tentang rahmat di sebalik penolakan-Mu. Ya Allah yang Maha Agung dan yang Maha Perkasa, wahai yang mengetahui segala aib dan dosa-dosa kami, ampunilah. Seburuk apapun diri kami selama ini, sekelam apapun masa lalu yang telah kami jalani, tutupilah seburuk apapun aib-aib kami. Tolonglah kami, ampunilah kami, ya Allah. Ya Allah, ampunilah guru-guru kami, kedua orang tua kami. Bahagiakanlah, muliakanlah sisa umur mereka. Jadikanlah doa kami ini cahaya bagi hati mereka dan juga cahaya bagi kubur mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah lisan kami lisan yang selalu basah menyebut nama-Mu, juga dapat menjadi cahaya ilmu dan kemuliaan bagi umat-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, karuniakanlah kami hati yang bersih, hati yang tidak pernah bisa lupa kepada-Mu, juga hati yang tidak pernah kesepian karena teringat pada-Mu. Ya Allah, leburkanlah nafsu kami, tajamkanlah penglihatan mata hati kami, sehingga kami kenali kehambaan diri kami dan mengenali keagungan diri-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau jadikan hati kami lemah untuk menggapai istiqamah dengan-Mu. Ya Allah, tinggikanlah harapan kami kepada-Mu kapan pun, walau kegagalan selalu menghampiri kami. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba yang war'a, yang war'a kepada-Mu, jangan mengharap kepada apa yang dimiliki oleh makhluk-makhluk-Mu, tidak pernah menggantungkan hidup kepada makhluk-makhluk-Mu. Jadilah kami hamba-hamba yang sairin, sehingga kami menjadi hamba-hamba yang wasilin kepada-Mu, ya Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة.